watée salah, soe? Meusi nyang salah, meusi salah. Abu Mudi. Kon tanyoe peugah salah Abu Mudi. Nyang peusalah Abu Mudi, Abu Kuta Krueng peugah. Nyan cocok. Geukheun lé Abu Kuta Krueng, nyan Abu Mudi salah lagée nyan geupeugah. Nyan Abu Kuta Krueng. Nyan nyang han ék tapike, Abu Kuta Krueng nyang peusalah Abu Laôt. Abu pu, Abu pajoh pulan ini itu, Abu Laôt tinggai. Nyan ka salah Abu Kuta Krueng, i kah Laôt, ideh bak pukat urusan, bék ka peusalah Abu. Iji haba ulama nyoe, na nyang peugah salah ata Abu Mudi peugah. Sampai na meunoe ceurita nyoe, nyoe tapeugah kan agak aneh bacut. Ureuëng geutanyong bak beuet bak Abu, "Abu, meusi teungoh taéh ngon peurumoh nyoe," lakée meuáh bahasa dajeue bacut kan. Peurtanyaan ureuëng, "Abu, meusi teungoh taéh ngon peurumoh, teubayang teuh keu peurumoh, kiban huköm nyan Abu?" "Na hareuem." Geupeugah huköm nyan lé Abu Mudi, iteunak Abu Mudi meukuboh-kuboh ya bah. Padahai itanyong huköm, tageupeugah huköm salah. Krum reungkhom HP, tetet, tetet, tetet lam HP, ting su lam HP, plak aju tabuka. Tapike WA gob, ban taeu dalam Telkomsel, pulsa anda habis. Ibadah tanyoe hana trok meusijeuem pilée keu Tuhan. Alèh nyan geuyue istirahat 8 jeuem. Na 8 jeuem istirahat tanyoe? Hana lé. Hana lé. Langka ureuëng istirahat 8 jeuem. Ureuëng meukat na nyang keudè iboh nan siang malam. Siang malam. Berarti malam jeuet keu siang, siang jeuet keu malam. Lam keudè sabe-sabe hana teubiet. Bak beuet han meuteumeung jak, seumayang jamaah hantom roh wi gobnyan, bak ureuëng meulinggai hantom geujak, meulinggai gobnyan barô ijak gob. Meunyoe meunan ubena watée ka tapeuplueng keu hareukat mandum-mandum, trok bak istirahat hana lé. Ureuëng inong i rumoh, ureuëng inong lawét nyoe, bék an taneuk peugah keu istirahat, padahai watée na, tapi han meuteumeung pakék. Pakon? Lalée sibok ngon TikTok. Poh 4 malam mantong udeb HP. Itanyong lé ureuëng agam, "Belum tidur?" "Baru keubangun." Nek geuh baru keubangun. Meukaéh tan. Nyan, meunyoe meunan nyang ban lhée macam nyan hana bak tanyoe. Ulama-ulama dalam watée istirahat, nyang watée 8 jeuem, teungoh geuistirahat nyan, geuteumeung karang kitab-kitab. Nyan kitab geupeugah keu geutanyoe dalam watée istirahat nyan. Maka hadirin yang berbahagia, yang pertama saleh, kedua salah. Nan turi ureuëng salah. Ureuëng salah nan turi. Tinggai seumayang salah. Tinggai puasa salah. Tinggai haji ka troh watée jak u haji ka mampu hana geujak, salah. Meukat sabu-sabu salah, piep ganja salah, poh gob salah, tapi punca daripada keusalahan nyang hana tatupat. Pat punca salah, tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Nyan nyang tuwoe ureuëng. Ureuëng meunyoe tinggai seumayang dosa rayeuk, tingat geuh meuzina dosa rayeuk, geuteupeue lé ureuëng, tapi tinggai beuet dosa rayeuk, nyoe nyang le that ureuëng hana teupeue. Maka dum hana tajak beuet. Nyoe tanyoe-tanyoe nyang hana beuet paki, dosa rayeuk. Ureuëng nyang dosa rayeuk, Pak Kuakét bunoe peugah beujeuet beuet barô tapeunikah aneuk teuh. Hana geubeuet kiban cara geupeunikah aneuk. Dan beuet kon beuet Quran mantong. Beutateupeue huköm ala kadar. Memang huköm hana habéh mandum tateupeue. Tapi ala-ala kadar nyang rayeuk-rayeuk nyan ka beumuphom teuh. Cara meusuci pakiban, cara manoe junub beumuphom. Bék sampai udeb tanyoe lam meujunub sabe-sabe. Maka nyoe geutanyoe nyang di keudè peureulak, nyoe dub ka geubi lé Allah. Teutroh watée beuet, tôb keudè mandum jak bak beuet. Nyang ka hana tatôb-tôb keudè meulai jameun ka, tameukat sabe-sabe, dubnoe sabe-sabe, meulai manyak lôn kujak keunoe peureulak lagée nyoe keudè peureulak sampai karab maté ku jalan-jalan mantong geusot. Pat nyang ka beda man? Peue nyang ka talét man? Nyang hana lét kaya aju-aju, tanyoe nyang talét hana taéh uroe malam, hana tajak beuet, hana teumeung jak bak jamaah. Lagée sa cit udeb teuh, malah kadang leubeh parah. Na nyang na keudè barokon hinoe ka geupeubloe, geunyang-geunyang ka meulinggai, keudè-keudè ka geujok gob. Maka dosa rayeuk nyoe hinoe punca salah. Pakon ka piep sabu-sabu hana ibeuet? Pakon ka ceumeucue hana ka beuet? Pakon ka meuzina hana ka beuet? Na goh ureuëng beuet geupeubuet nyan hana beutôi geubeuet. Maka nyoe keuh nyang peurtama saleh, keudua Nyan punca salah, beuna beuet. Bék salah teusabe. Nyang keulhée saloh. Nyang udeb tanyoe saloh. Nyoe saloh nyoe sigoe-goe sapeue? Ureuëng saloh nyan watée taát, taát that. Uroe nyoe taát, singoh ka taeun. Nyan saloh. Teugeujak u meuseujid geumeuratéb, meukuboh-kuboh, ya bah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Meunan geuteubiet meuseujid, geujak ngon Swallow, geuwoe ka ngon Mirado. Tanyong lé peurumoh geuseupo silop neusok, geukalon teusilop, op, meutuka, meutuka. Igob meutuka nyang saban-saban, meusi Swallow, lumbôi kadang na PO, lumbôi siblah ngon siblah i teungoh. Ban tasok ka, itanyoe siblah i teungoh, meucok tagob lumbôi 10, atawa itanyoe lumbôi 10, ka siblah i teungoh. Nyan Swallow ngon Swallow meutuka. Meutuka silop Mirado ngon Mirado. Lagée meutuka moto, Avanza ngon Avanza meutuka. Innova ngon Innova, saban warna putéh, tateugon gunci, ka teuhah moto gob, rot talop, tika rau tajak, ka kon peukateun lôn, tupa moto ka, rupanya ilop keuneuk gunci tanyoe lam moto, nyan meutuka kheun. Land Cruiser ngon Land Cruiser meutuka. Tapi meunyoe Land Cruiser ngon moto meu tulak, nyan kon meutuka, pelecehan seksual kheun. Mirado 400 ribée, Swallow 10 ribée. Op, meutuka. Mangat ka ngon Mirado nyan bak muka geutapéh. Nyoe saloh. Mudah-mudahan tanyoe malam nyoe bék jeuet keu ureuëng saloh, bék malam nyoe sagai gét teusingoh lagée sot lom. Beujeuet geutanyoe keu ureuëng saleh. Ka, lôn puwoe keu ceurita phon bunoe, kana ureuëng jak u Amerika sidroe, aneuk muda jak u Amerika ngon ulama jak u Amerika, aneuk muda jak u Arab. Nyan geuseuôt lé abu neukalon. Geukheun lé abu nyan, "Lôn, lôn jak u Amerika, lôn jak seutôt Islam, hana lôn jak seutôt lonte. Gata tajak u Arab, tajak seutôt lonte, maka meurumpok lonte." Nyan artinya teugantung bak niet seseorang. Ka, tatamong dalam ceurita pakon khauri Maulud bunoe. Nabi neuhijrah dari Meukah u Madinah. Watée trok u Madinah, di Madinah na Yahudi. Geutanyong lé Nabi, rupanya awak Yahudi nyang na di Madinah ipuasa watée nyan. Puasa. Nan deungoe mantong mi? Geutanyong lé Nabi bak Yahudi, "Eh Yahudi, pakon ka puasa awak kah uroe nyoe? Ingoe puasa." Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Hadza yauma Asyura." Uroe nyoe uroe Asyura, uroe keu-10 buleuen Asyaratun 10, paih keu-10 Muharram. Ada apa dengan Asyura? Rupanya uroe Asyura nyan bak Muharram nyan, 10 Muharram cukup rayeuk peristiwa. Nyoe nyang seuréng tuwoe geutanyoe. Ipat na gurée-gurée dumi pimpinan-pimpinan dayah meunyoe kon teuk neutanyong keulayi bak geuhnyan. Dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyan na, bak masalah Asyura, Teungku, geupeugah dalam peristiwa 10 Muharram, allazi taballahu fihi ala Adam, geutueng taubat Nabi Adam 10 Muharram. Nyoe meunyoe taceurita panyang-panyang that, han sép watée. Wa naja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim lam apui yauma Asyura, juga 10 Muharram. Wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan, geucok Nabi Idris geupeuduek bak langét keupeuet yauma Asyura, 10 Muharram. Akhraja Yunus min batnil hawat, teubiet Nabi Yunus lam pruet eungkôt 10 Muharram. Akhraja Nuha minas safinah, Nabi Nuh geutreun dari bukét ngon kapai geuitoh ujeuen banjir 10 Muharram. Kasyafat dari an Ayub, 10 Muharram geupeupuléh Nabi Ayub. Falakallahul bahra li Bani Israil, geuplah laôt keu Bani Israil, watée teuplah laôt 10 Muharram. Jadi le peristiwa 10 Muharram nyoe habéh tapeugah nyoe kon nyan ceurita. Tapi nyang taneuk peugah Yahudi pih ipuasa bak 10 Muharram. Nyan maka keu geutanyoe ureuëng Islam sebenarnya Muharram itu sangat bersejarah. Di Aceh berlaku syariat Islam, tapi ureuëng hana muphom. Watée Muharram baroesa kon 10 Muharram taperingati, 1 Muharram peugét konser di Aceh. Peugét konser. Watée lheueh peugét konser di Aceh, beudôh ureuëng laén peugét lagu, peugét lagu. Watée meulagu meunoe ikheun bak lagu, "Pemimpin Aceh meuharam jadah." Sampai teududoe kheun keu MPU Aceh, peue saban si awak kah lagée di Jawa. MPU, MPU nyan Majelis Permusyawaratan Ulama. Ubena ulama na hinan, ikheun lé awak nyan, MPU saban. Nyang awak dua nyan kheun. Berarti MPU salah, pemerintah salah, nyan mandum lam nuraka. MPU ngon pemerintah lam nuraka. Nyang lam syurga soe? Nyang keu awak nyan meulagu bandua. Ulama iteumeung teunak lé awak nyan. Nyang aneh, awak jak bak konser. Na ureuëng jak bak konser meudua ribée, hana ijeuet teunak. Hana ijeuet teunak. Awak nyang meulagu-meulagu bak konser, hana soe teunak. Peubuet keu ulama keudeh. Ibi idin di Banda Aceh, meusi nyang bi idin Kapolda. Pakon han kapeugét lagu saboh keu Kapolda haram jadah, cici peugét sigoe. Nyoe ka eu malam nyoe ka kheun singoh jak cok rumoh. Keu ulama jeuet kheun, hana yoi, ulama lawét nyoe hana keuramat, ipike lé jih. Sabab taikheun hana puta-puta laju preh, maté keu watée maté teusét lidah hai haram jadah. Panas ku. Keupeue jak teunak-teunak ulama nyoe teungoh maju? Meunyoe lagu lagée lagu peugah ureuëng jih lagu jameun, karena lagu awai teungoh viral. Paléh-paléh uleue beunteueng bak meukaleueng han jilangga. Ada paléh akai ureuëng han jijeuet kheun keu ulama. Kon han jijeuet kheun, nyang kheun keu ulama meutreue paléh. Tanyoe kheun keu ulama sigoe tateunak ulama, meunyoe neumeukawen nyan ngon peurumoh neuh cre nikah, na hadih hi pak gurée tanyoe. Cre nikah i rumoh nyoe nyang paleng parah. Teududoe meutapeugah teuh pulan-pulan, itanyoe ngon peurumoh teuh ka taéh tiep malam meuzina ngon peurumoh nyang cre nikah. Kon macam-macam, al ulama habibullah, ulama kekasih. "Innama yakhsyallahu min ibadihil ulama," geupeugah Tuhan, Tuhan geuakui nyang yo lam donya nyoe keu lôn ulama. Neukheun lé Nabi, "Al ulama'u ummati kal anbiya Bani Israil." Nyoe ulama-ulama umat lôn saban ngon nabi Bani Israil. Soe kheun? Nabi kheun. Saban deurajat, nyan ban tingkatan. Teuma takheun teuk keu Nabi, keu Nabi takheun. Kheun keu ulama nyan lagée kheun keu Nabi nyan. Tanpa tasadari, i rumoh teuh nyang na peurumoh, geutanyoe ka cre ngon peurumoh. Mai lôn gohlom na peurumoh ku Teungku, nyan sampai maté geutakot hana peurumoh. Oh, teukeudi na ukeue, ya, lagée abah nyan. Nyang paleng yo geutanyoe, watée maté geucabot i. Neukheun lam hadis Nabi. Itu po aneuk lé nyoe dum. Jadi rubah data nyan. Ha, jak, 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 keudeh, keudeh, keudeh. U Kuala Leuge keudeh nyak apa? Neukheun lé Nabi, "Inna unasan yadkhulunal jannah majanan." Na manusia nyang geucok manusia nyan geupeulôp aju lam syeuruga lé Allah. Geupeulôp lam syeuruga, hana geupareksa sapeue. Neutanyong lé para sahabat, "Qalu, man hum ya Rasul?" Soe awaknyan ya Rasul? "Man ahabbal ulama miskala zarrah." Ureuëng nyang na cinta keu ulama bék ôk thée. Na rasa cinta lam até geucok geupeulôp lam syeuruga lé Allah, nyan hana geupareksa. Tapi inna unasan yadkhulun nar majanan. Na ureuëng geucok geupasoe lam nuraka Tuhan geusumpah maju. Hana pareksa. "Man hum ya Rasul?" geutanyong sahabat. Nyan, "Man abghadal ulama miskala zarrah." Ureuëng nyang geutiek lam nuraka hana geupareksa-pareksa, ureuëng nyang benci keupada ulama bék ôk thée benci keu ulama. Maka lagée Bang Baka kheun lagu bunoe, Aceh sukée pahlawan, Aceh nanggroe raja, na Cut Nurul A'la, phon itamong Islam. Panitia keuneuk ba kotak seudeukah, sumbangan. Oh, pike yue treun. Tahu teuoh nyan baru tapeugah ka yue treun. Peureulak nanggroe phon trok Islam, sehingga trok u Sabang keu Bang Baka bunoe, sehingga trok u Asia Tenggara. Talakée lom bék na itamong budaya luwa. Budaya luwa bék itamong u Aceh, budaya droe teuh taboh. Budaya Aceh hana meuri lé uroe nyoe, kiban tatueng budaya gob. Beuhe that ka bak teunak-teunak ulama uroe nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, ka ilée. Nan deungoe mantong mi. Nyang lôn peugah bunoe kan? Ha, nyan ka iba tima. Keu meulasah, ha. Peubék lé nyan ho nyan, sumbangan nyan, keu meulasah, keu meuseujid, keu lôn. Inoe hak baru peusapat seudeukah. Seumalée-seumalée Haji Bashir. Ka. Acin deungoe lé. Geutanyong lé Nabi, "Pakon ka puasa Yauma Asyura, uroe nyoe 10 Muharram? Ada apa dengan Asyura?" Geutanyong lé Nabi bak Yahudi, "Pakon ma Muharram ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi, "Uroe nyoe uroe lham Fir'aun. Uroe nyoe uroe geupeuseulamat Nabi Musa lé Allah daripada keujaran, rupanya 10 Muharram." Na lôn peugah ka ceurita nyan. Hai, nyoe baru tajak lé 80 thon nyang ka u likot tajak pajan tinggai. Ka, lôn peugah ceurita Nabi Musa biu. Mi eu. Bak saboh malam, Fir'aun meulumpoe. Watée meulumpoe, Fir'aun susah hai keudeh. Puta lumpoe nyoe, puta lumpoe lé. Watée susah ban beungoh ipeusapat ubena dukon. Watée ipeusapat ubena dukon, itanyong bak dukon lé Fir'aun. Le dukon Fir'aun. "Wahai dukon ahli nujum, ilôn beuklam kumeulumpoe meunoe, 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 meunoe lumpoe, puta makna lumpoe lôn." Mandum bena dukon saban jaweueb. Fir'aun, "Ya daulat tuanku, makna lumpoe droeneuh nyan lam nanggroe droeneuh nyoe keuneuk lahé aneuëk agam saboh. Aneuëk agam nyan nyang akan peutreun droeneuh dari kursi." Nyang akan peutreun droeneuh dari takhta keurajeuen. Ban ideungoe lé Fir'aun meutot that Fir'aun. Teumakot Fir'aun cukôp yo. Fir'aun hantom yo ibarat kan meusidroe ureuëng hana yo Fir'aun. Maka mengaku diri Tuhan. Fir'aun na nyang peugah 800 thon umu, sakét hai mi jangankan sakét ulée, meubeureusen hantom. Hantom sakét i Fir'aun paléh nyan. Maka mengaku droe Tuhan. Tapi watée ipeugah lé dukon na aneuëk agam sidroe nyang akan lahé lam nanggroe droeneuh nyoe, nyang akan peurot droeneuh dari kursi jabatan, meutot-tot Fir'aun. Rupanya Fir'aun nyan cukôp yo jih hanjeuet jih keu peumimpin. Bék na istilah, bék na leumo agam laén inoe gampông. Nyan akai Fir'aun. Bék na ureuëng laén jeuet keu peumimpin, macam cara jih beuukeue. Nyang meunan akai Fir'aun. Na saban ngon akai ureuëng lawét nyoe? Nyang hom droeneuh peugah, ilôn na peugah. Ha, kuat meurusan nyan. Ilôn teungoh kupeugah keu Fir'aun. Itanyong lé Fir'aun bak dukon-dukon, "Ka lahé aneuëk nyan?" "Galom." Teuingat Fir'aun, rayeuk keuseumpatan meunyoe galom lahé. Kiban cara, mulai uroe nyoe peugét peuraturan, wahai teuntra-teuntra lôn mandum, edarkan seulebaran, tipék rata keudè, tipék bak rumoh, peugah bak ureuëng, hanjeuet lé na ureuëng meukawen lam nanggroe nyoe. Meunyoe hana meukawen, rak na lahé aneuëk. Aneuëk miet tinggai deh. Hai meunyoe ka hana ureuëng meukawen, ka hana mungken lahé aneuëk miet. Tapi na nyang hayeue lom bak geutanyoe hana meukawen na aneuëk miet. Ka keuh ka beurlaku peuraturan hanjeuet meukawen. Dan jak pareksa rata rumoh nyang ka mumé-mumé, ci eu meunyoe lahé aneuëk agam cok poh maté. Masa Fir'aun, masa Nabi Musa ipoh aneuëk agam. Masa jahiliyah ipoh ureuëng inong. Maté meusapat bak masa geutanyoe, inong agam meusampôh. Rupanya hadirin yang berbahagia, jak pareksa tiep malam jak ubena teuntra rata rumoh, jak tok-tok pintoe, jak deungoe pat nyang na lahé aneuëk miet. Pat nyang na ureuëng inong mumé jak pareksa sabe. Rupanya rumoh mak Nabi Musa meusigoe hantom itamong nyang ban geupeugah Tuhan. Asai neuk tamong teuntra laén, ijak teuntra laén peugah ho keuneuk jak, keuneuk pareksa rumoh nyan. Ikheun teuntra nyan, nyan hana payah pareksa lé, ka lheueh pareksa ilôn, padahai jipita pareksa. Akhirnya, bak saboh watée lahé-lah Nabi Musa. Imak Nabi Musa ban geukalon aneuëk geuh agam, alah ka meuramah. Nyoe meunyoe iteumeung lé Fir'aun, Ikoh takue ikeue teuh ék taeu aneuk diték-ték lé Fir'aun. Pakét teuma. Meunyoe meunan daripada ipoh Fir'aun bah kupoh keudroe ku mantong. Geuneuk ceukak-ceukak, teugeue Nabi Musa lagak that. Han trok até geuh, leubeh-leubeh aneuk geuh lom. Tinggai geuh kiban cara teuma. Peugah bak lakoe, neupeugöt tong saboh. Peugöt teuk tong, geucok Nabi Musa geupasoe lam tong. Meugeupeuleueh teuk lam krueng keudeh, tinggai geuh bah hanyot keudeh. Ho nyang ijak, ijak keudeh, trok u laôt keudeh, lam keudroe, asai bèk tapoh keudroe teuk. Peuhanyot teuk tong nyan. Rupanya hanyot tong nyan meunyoe basa tanyoe ideh ateueh ideh. Ideh ateueh, rupanya hanyot keunoe ka trok gampông Musa keunoe. Rupanya bak ujong krueng nyan cit istana Fir'aun, nyang keu ukeue istana ijak aju tong nyan. Padahai reuncana beuseulamat bak Fir'aun, ukeue istana Fir'aun geukirém lé Tuhan. Bak ikalon lé teuntra-teuntra bahwa na tong nyang hanyot, ilapor bak raja, "Ya daulat tuanku, ada apa? Na tong saboh." Ipat tong hanyot lam krueng, meutot-tot raja cukôp yoi keu tong. Puta nyang lam tong nyan, puta lam tong nyan. Ingat Fir'aun, beutong soh kali nyoe sigoe, beutong soh kali nyoe sigoe. Ngat talawan tong soh. Eh, peubuet ka keunan. Bubèk keunan ureueng di dalam. Rupanya beudôh jak cok teuk, jak cok, teucok itong nyan pih hanyot lé keudeh, hanyot lé keunoe. Teuplueng rat deh lé teuntra ka hanyot blah rat noe. Beudôh Asiah. Asiah peurumoh. Peubuet peurumoh Imam Syafi'i droeneuh. Peurumoh Fir'aun. Neubeudôh Asiah neuadang bak binéh krueng gobnyan pih geudong inan bak geupeugöt jaroe meunoe, ijak aju tong nyang keunan bak Asiah. Beudôh pakat tarek teuk, nyang keujeuet neukalon meunyoe ureueng gèt bak ureueng gèt geukirém lé Tuhan. Nyan inan jeuet keu cuntoh bak geutanyoe. Tanyoe mieu lagèe nyan geukirém lé Tuhan. Droeneuh ureueng inong lakèe meu'ah, nyan lakoe neuh neuwoe, neueu teuh lakoe neuh. Lakoe droe maséng-maséng bèk neueu teuh lakoe gob, igui bak ôk neuh. Neueu teuh lakoe neuh, itanyoe agam taeu teuh peurumoh teuh. Ci neukalon teuk lakoe droeneuh cocok ngon droeneuh geukirém lé Allah. Sesuai ngon droeneuh geukirém lé Allah. Hai mieu. Tanyoe geukirém lakoe Tuhan kon saban lagèe ureueng keumawe. Na toh neueu ureueng keumawe? Keunoe neueu nyang geukawe. Ijih meunyoe geukawe ubeuet buloh haloh, nyan teuntèe beuneung ubeuet. Meunyoe beuneung ubeuet, mata ubeuet. Meunyoe mata ubeuet, eumpeuen ubeuet. Meunyoe ubeuet eumpeuen, eungkot ék mungken raya ikab. Han, takawe krup. Meunyoe meunan kawe krup, eungkot krup nyan dua aneuk-aneuk jaroe sagai. Meunyoe meunan, ubeuet pangkai, eunteuk laba ubeuet. Ijih pota keu eumpeuen, glang, daruet, seurabèe, ka nyan. Jinoe peureulèe eungkot beurayeuk bacut, bacé. Meunyoe bacé peureulèe beurayeuk nyang ubé kaca aqua nyan, meunyoe meunan ka harôh beurayeuk modal. Beuneung beurayeuk. Meunyoe rayeuk beuneung beurayeuk mata. Eunteuk rayeuk mata beurayeuk eumpeuen, pota taboh keu eumpeuen, cangguek. Meunyoe aneuk cangguek taboh, aneuk bacé ikab. Peureulèe bacé beuraya, ka keu cangguek pap na gantung. Meusi cangguek ngon seurabèe nyan, tabeudôh tajak u laôt, taneuk kawe ié, ék ikab ié. Han. Ié nyan raya, meunyoe raya eungkot, teuntèe beuraya eumpeuen, pota taboh keu eumpeuen, surèe. Meunyoe meunan teuh rayeuk peureulèe beurayeuk pangkai. Syeuruga nyan meuhai, ibadat beu le, hana mungken ngon niet amai beutamong syeuruga. Maka beu le amal. Keujeuet tanyoe meunan neukalon, ka meunurot eumpeuen geujok Tuhan. Droeneuh ureueng inong na peureulèe lakoe beusaleh. Peureulèe droeneuh beusalihah. Meunyoe droeneuh salihah, geukirém lakoe salihin lé Tuhan. Nyan kan, gadôh peugah-peugah bak lakoe neueu, lakoe gob, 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 saleh-saleh keudeh, gob, gob keudeh, lakoe lôn teungku. Hana neueu, beda that-that ngon Nabi Muhammad. Ka beutôi beda, pane jak kirém Nabi Muhammad keu droeneuh, droeneuh peurumoh. Adam peurumoh Fir'aun geuh bacut. Asiah nyoe cit hana meuteupèh. Maka Allah geukirém meunan, cit neukalon rumoh tanyoe, nyang na peugawée lam rumoh. Nyan meunyoe peugawée rumoh, nyan trok linto peugawée. Meunyoe artis lam rumoh, nyan trok linto artis. Maka artis sabe-sabe artis geumeukawen. Man bèk na tunyok Bang Baka malam nyoe. Itanyoe artis Aceh, artis pura-pura, kon artis biet-biet. Cit meu artis biet-biet. Meunyoe kon artis han itueng. Artis nyang kaya, beu nyang kaya barô itueng. Nyang keujeuet tanyoe dak trok linto keu aneuk teuh lagèe nyan. Keureuek meunyoe buet tajak u laôt, meureumpok peurumoh tukang bui pukat. Lakoe tukang tulak moto meu-u, peurumoh tukang seumula. Ci neukalon kan lakèe meu'ah, trok bak ureueng lakèe seudeukah, meunyan jan lakèe seudeukah. Nyan lakoe geuh tukang mat tima, peurumoh geuh tukang bahu, sadub dua geuh. Sabe-sabe gasien. Nyang keujeuet meunyoe rumoh tanyoe na moto, meusti pi kheun HRV rumoh tanyoe, HRV, teutrok linto CRV. Itanyoe dara barô na moto Innova, nyan teutrok linto ngon rebon ijak. Meunyoe rayeuk moto, oh, itanyoe siap moto. Nyang gura itanyoe moto i gob, moto Alphard i rumoh. Nyan han mungken nyang ngon Al-Fatihah geujak keunan. I dara barô i rumoh nyang na cit grek ngon tulak-tulak tapéh, ka keuh teutrok linto nyang keu ngon tulak moto meu-u. Nyoe kon tahina lôn keumeung peugah, tapi meunan geupeugah Tuhan. Nyang keujeuet peugawée ngon peugawée meukawen. Nyang keujeuet itanyoe tapeureulée peuna linto aneuk teuh beusaleh, nyan tacok aneuk ilée tapancéng. Ta-eu aneuk nyang gleh-gleh hi bacut. Aneuk eu putéh jilagak jibacut, bèk bak sikula sabe, bèk bak kuliah keudeh, bèk bak rumoh sakét jak kirém. Aneuk eu gleh siangén, silop swallow isok ék ta-eu. Nya, meunan bèk saboh model silop cingklét isok lagèe hi burông, ha, ék meuta-eu. Cok nyang dara nyan, nyang gadih nyan, nya, boh bak eumpeuen kawé, siap puta, ta-eu jih pat nyang leungkot lagèe ureueng keumawe. Meunyoe hinan leungkot tiek ju lam kawan nyan. Adak hana ikab, bak-bak rueng meucangkot keudroe, ikab bak iplueng-plueng. Itanyoe meunan cit peureulée teungku beugeuwoe rumoh tanyoe. Nyoe ta-eu bak nyang le teungku, keunan teutik aneuk teuh. Pat ramé teungku, oh ramé teungku i Lhok Nibong, teungku, bak dayah, nyang keunan tiek. Oi keudeh bak Abu Kuta Krueng atau Samalanga, cok ju nyang dara saboh nyan keu eumpeuen kawé, hi u Samalanga. Tuam tiek ju inan. Nyan, nyang beuneung bèk peuleueh-peuleueh. Ah, na meulhèe thon, peuet thon, kareue lé sigoe. Cit, kareue teuka iwoe tanyong bak aneuk miet kiban nyan. Alhamdulillah, ayah. Alhamdulillah, bak kiban. Mahli ka beuet ayah. Keu nyan peureulée. Na soe lakée kah, kah lam kawan nyan. Alah, ayah malée gob-gob. Oh, galom berarti. Jak lom, jak lom aneuk meutuwah. Siap. Jak lom meupeuet thon teuk. 8 thon ka i Samalanga. Iwoe aneuk ayah, puta nyak, teungku jih, teungku toh, teungku nyang seumeubeuet lôn beungoh, pakon? Utanyong lé lôn uroe nyan, in huruf syarat ngon peue tajaweueb, teungku. Geuseuôt teungku nyan ngon pha, meunyoe kon ngon pha kah, ka keu ngon pha lôn. Geuneuk jak bak tanyoe, ayah, jak silaturahmi. Ah, ka ikab, ka ikab, aneuk ka jeuet Allah, ah, ka ikab. Geutanyong lé ureueng, "Man peujeuet treb that teungku sampoe 10 thon?" Hai, eungkot nyang mangat, eungkot mangat nyan payah ikab. Eungkot ikan teunga lam krueng nyang hana ikab siuroe dua goe jih. 3 minggu geutambang kaut, gohlom teuntèe sigoe ikab ikan teunga. Eungkot mangat, payah ikab. Eungkot bawai i laôt nyang mangat, eungkot bawai tuleueng-tuleueng leumiek, han ikab kawé beurangkaho jih payah tapukat, hana sabé-sabé pih tiep uroe jih. Meunyoe meunan linto nyang gèt geuneuk kirém lé Allah payah treb tapreh. Trok 10 thon barô tateumeung linto nyan. Ha, neukalon. Geuseuôt lé ureueng peureulak. Ha, geupeugah hai teungku nyan, ilôn baroesa empat aneuk lôn, si Aat balu kupeukawén saboh ka na lom soe lakèe. Pane soe lakèe, awak binéh rumoh. Oh, nyan saban geutanyoe keumawe. Hana meucéh u laôt, nyan tadong bak tutu gampông Musa, tatiek kawé ikab, tapi suwiek. Suwiek eumpeuen hana meucéh that jih ék tatoh meutamon keunan. Awak sampéng rumoh jak lakèe lôn sigampông cit, eungkeu suwiek nyang puhan trok man. Ék keu eumpeuen. Wa buleuen iwoe rumoh tanyoe, teungku-teungku imum icok lé Kapolsek. Rupanya agen sabu-sabu woe. Ka, ho ka trok cerita. Nabi Musa. Neucok lé Asiah tong bunoe pakat peuteungoh. Watèe peuteungoh buka tong. Ban buka tong aneuk agam lam tong. Nyang keuinan meugudum-gudum até Fir'aun. Oh, mana lawan lagoe kupike tong tho. Ka paki nyoe, paki nyoe aneuk agam. Algojo. Cok peudeueng koh takue keudeh aneuk manyak nyoe. Watée geuyue koh takue meunan geukheun lé Asia, "Keupeue neujak koh takue aneuk miet droeneuh? Nyoe kheueh aneuk nyoe nyang akan peuhanco keurajeuen lôn." Teuôt Asia, "Hai eu. Ipeuhanco keurajeuen tanyoe meunyoe aneuk nyoe ipeulara lé gob. Meunyoe tapeulara lé tanyoe, tanyoe peulara, peue pasai jak lawan tanyoe, tadidik lé geutanyoe. Bah tapeulara tanyoe, neu-eu kok lagak aneuk nyan." Teu-eu lé Fir'aun nyoe cit. Geukheun lé Asia, "Itanyoe kon hana aneuk." Fir'aun hana aneuk meukawen ngon Asia. Pakon hana aneuk, meusigoe tong geuéh ngon Asia. Di Fir'aun asai ka seupôt, ipeugah bak Asia, Asia ureuëng meuiman. Ipeugah lé Fir'aun teuka seupôt, "Asia, nyang pat bang un." Hai keu lakoe geuh. Tanyoe malam nyoe, beuh. Teuôt lé Asia, juga. Nyan jeuet peugah trang that, iteupeue lé aneuk miet. Oh, na aneuk miet nyang khém lam kawan tuha jih ngon geutanyoe. Rupanya teuh malam, nyan dua boh versi cerita. Saboh versi, geucok Asia nyang asli lé Tuhan, teuh malam geupinah. Geupeugah Iblih saboh, cukôp hi ngon Asia. Asia rakitan, peuéh ju ngon Fir'aun. Teuma Asia rakitan kan tu'oh timbak na beureutoh tan. Satu versi, versi nyang laén ka lagée nyan geuceurita. Watée ibeudôh Fir'aun malam ineuk tamong lam kama Asia, bah ibuka pintoe, sab ibuka pintoe, ibeudôh bée wangi tuboh Asia, wangi that-that. Teugleng ju Fir'aun bak babah pintoe, bée peurumoh cukôp mangat bée. Hiep bée. Rupanya puam meurubah teungku, bak ihirup bée nyan. Hantom itubée bée dub nan wangi, puam meurubah Fir'aun, meugroe-groe teungeut. Po-po dua uroe singoh jaga. Watée jaga ipeugah bak Asia, "Asia, beuklam hana jadeh, teungeut that, malam singoh mantong beuh." Malam singoh lagée sot lom, nyang keujeuet sabe-sabe lagée nyan geupeugah Tuhan. Meusimalam han meuteumeung éh ngon Asia. Ha, keu bang un gantong kloh sabe. Maka hana aneuk. Maka kheun Asia bak Fir'aun, "Aneuk nyoe tapeulara keudeh geutanyoe, keu geutanyoe." Dudoe ka keujeuet. Teuôt Fir'aun boh ka keuh, algojo hana jadeh. Cok Nabi Musa peulara. Rupanya Nabi Musa teungku i Fir'aun, asai tiep uroe asai keuneuk beurangkat, meusti keuneuk jak meungunjung lah. Nyan meunyoe gohlom ikalon Nabi Musa lam jak eu Nabi Musa layôn nyan, hana mangat até. Beuyak kalon Nabi Musa alai nyan ban ku. Rupanya bak saboh uroe dalam seujarah na geupeugah, Nabi Musa geuhôi keu Fir'aun, "Ayah, ayah," roh geukheun. Bak saboh uroe teuk jak ijeungeuk lé Fir'aun. Teungoh ijeungeuk nyan janggot Fir'aun panyang. Isugot lom janggot Fir'aun. Oh, ma lagak that janggot, imeuh lagée sutra janggot. Bak jak jeungeuk layôn meunoe teungku, siap teungoh meuhayak-hayak janggot, geurungkhom lé Nabi Musa, geurudum geurintak. Sakét, hana teupat peugah. Seumeu udeb Fir'aun nyang keunyai rasa sakét. Lam utak ai sakét. Sang-sang keuneuk teusuet nyawöng sakét, sakét that-that jigrob-grob Fir'aun. Ikheun lé Fir'aun bak algojo, "Algojo, kaba peudeueng keunoe kakoh takue aneuk nyoe." Geuplueng Asia geukheun lom, "Keupeue neujak koh takue aneuk miet?" "Irintak janggot ku," kheun Fir'aun. Geuseuôt lé Asia, "Droeneuh ngon aneuk miet pih jadeh." Geuseuôt lé Fir'aun, "Jih aneuk miet, buet ih meuyah aneuk miet." Hai, meunyoe hana patéh nyan aneuk miet hana itu'oh saoh lom, aci aneuk miet ka hana ituri apui, hana ituri meuh. Meunyoe hana ituri meuh, hana ituri apui, ci cok apui saboh talam. Cok ngon apui peuduek saboh talam. Cok meuh peuduek saboh talam, peuduek ikeue Nabi Musa. Peuleueh teuh Nabi Musa, neubeudôh Nabi Musa manyak-manyak geu-eu, geu-eu, geu-eu keunan ukeue meuh ngon apui. Geubeuet jaroe lé Nabi Musa, geuneuk culok jaroe ikeudeh lam talam meuh. Beudôh malaikat, pham geutapieh bak jaroe pluek lam apui. Akeue lam ngeue apui nyan ju keunan lam ngeue apui, meugeuramah-ramah até Nabi Musa, meu'en-meu'en keudroe ngon apui. Hana tutong jaroe. Nonton lé ureuëng ubena du meu'en-meu'en ngon apui, hana tutong, geucok apui geupeuleuk lam babah. Tutong lidah, pruh geududah u luwa. Pakon lidah tutong, pakon jaroe hana tutong. Rupanya jaroe hana tutong, nyan kareuna jaroe nyan tukang rintak janggot Fir'aun. Janggot ureuëng maksiet tarintak ibadat. Ibadat. Maka hana tutong jaroe. Nyang keu jih tanyoe nyan trok bak keunan ibadat geunilai Tuhan, kadang kan bèk oh masalah gara-gara rintak janggot ureueng maksiet. Watèe trok lam gampông tanyoe janggot, oh dada uma meusuruban janggot, wéh noe seumayang Jumat, khutubah hana payah ulang. Buleuen peugah khauri mulod bid'ah sesat, Samadiyah hanjeuet, bak gaya teuleukin manyét hanjeuet, nyan rungkam ju bak janggot guru dum meurintak. Ibadat nyan. Pakon lidah tutong? Rupanya gara-gara bak meukheun sigoe keu Fir'aun ayah, nyan meututong di lidah. Nyan. Nyang singkat cerita lôn keumeung peugah, Nabi Musa nyan rayeuk. Lam istana Fir'aun peurayeuk sampai geubi susu lé mak geuh, nyan panyang meunyoe tacerita. Tapi kon nyan inti permasalahan. Watèe ka rayeuk Nabi Musa neupakat ureueng meuiman, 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 sidroe, dua, lhèe, ban ka ramé-ramé. Rupanya Nabi Musa geubalek lom geudakwah keu Fir'aun. Keu Fir'aun geudakwah. Geupeugah bak Fir'aun, "Hai Fir'aun, ka kheun sigoe mantong beuh. Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Iseuôt lé Fir'aun, "Musa, kah kèe peurayeuk. Lôn bi bu kah, bèk kapeugah kon-kon, ho laén kajak keudéh." Nyan, nyang keu jih cukôp susah meunyoe ka ibi bu lé gob, beusalah han tapatéh. Beubeutôi peugah han tapatéh lé, kareuna meunyoe tanyoe bi bu keu jih. Hai tem kheun lé Fir'aun, geuulang-ulang di Nabi Musa, pala ikheun bak teuntara mandum, "Wahai tentaraku semua, tangkap Musa, jebloskan dia ke penjara, walaupun dia anak pungutku." Aneuk peue keuh, aneuk angkat basa tanyoe. Sak lam peunjara. Beudôh teuntara mandum siap keuneuk drop Nabi Musa. Nabi Musa meugeuplueng teuk, geukheun bak ureueng nyang meuiman, nyang meuiman keu Tuhan, plueng. Plueng teuk, ho plueng, u barôh keudéh. Bak binéh pasi. Nyoe basa tanyoe bak tikongan leugo nyan, hana koh tikongan, peuteupat langsong keudéh. Ka itiep, trok bak binéh pasi, meuhana teuma ho plueng lé, ka ikop. Na tungkat bak jaroe Nabi Musa. Neukheun lé Allah, "Musa, cok tungkat nyan péh lam ie." Geucok tungkat lé Nabi Musa, puam, geupéh lam ie. Teuplah laôt teungku, jeuet jalan bak teungoh laôt. Nyan keuh falaqallahul bahra li Bani Israil yauma Asyura, 10 Muharram. Jeuet jalan bak teungoh laôt, kok lagak jalan. Allah neukheun, "Musa, pakat ureueng meuiman lôb lam laôt." Beudôh Nabi Musa peulôb laju, pakat ureueng meuiman, soe nyang meuiman lôb, itamong laju nyoe, kok lagak jalan. Ka troh Nabi Musa bak teungoh, meutrok teuh Fir'aun bak binéh. Teutrok Fir'aun, teudong Fir'aun ikalon ateueh jalan, teuingat Fir'aun, "Nyoe soe peugöt jalan nyoe? Nyoe anggaran thôn padum? Peue APBN, peue APBK nyoe? Peue APBA nyoe, peue ata nyoe, dana pane, dan soe mat borongan, pakon hana fi keu lôn?" Bak teungoh jalan jipeugöt laôt, bak teungoh laôt jipeugöt jalan. Ukôb lagak jalan. Masa Fir'aun, kok lagak jalan masa Fir'aun, beda that-that ngon jalan tanyoe jinoe. Nampak karab maté ureueng meuribèe droe, balok malam nyang ka lheueh jih na jak tipèk-tipèk beuh nyang pai na batèe kongan nyan. Maté-maté tingat meunan sang mangat masa Fir'aun. Rupanya ibeudôh Fir'aun dudoe jih tamong lam laôt. Watèe ka troh keudéh, neukheun lé Allah Taala, "Musa, hantamkan tongkatmu kembali ke lautan." Geucok tungkat, puam, geupéh lom. Meusambong ju laôt, pluem meusambong. Lagèe that. Fir'aun paih bak teungoh. Watèe nyan lham Fir'aun. Blub, blub, blub. Ha, langue ku. Soe keuneuk langue bak teungoh laôt? Teungoh lham-lham timu nyan iteubiet su lam babah Fir'aun. "Aman bi Rabbi Musa wa Harun." Pakon meunan su, buhuk. Dia kan sedang timbul tenggelam, Bu. Ya, buhak lah. Buhuk bahasa Indonesia kiban takheun. Watèe kupeugah buhak, meuhi bangai lôn. Meunyoe carông droeneuh, lôn tanyong. Soe nyang carông lam kawan nyoe, sidang ukeue sigoe, tahadu bahasa Indonesia dua teuh. Nyang jeuet bahasa Indonesia lôn tanyong bak droeneuh. Meunyoe naik ho bahasa Indonesia? Kon bèk neuk boh bahasa Aceh, naik ke atas nyoe kan? Naik ke atas, turun ke bawah. Masuk ke dalam, keluar. Keluar, keluar, keutôt. Ilôn pih nyan, kutanyong keupeue nyan neujaweueb. Nyan beumaté neuh han meureumpok bahasa nyan, hana jawaban nyan. Teutap naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar, hana peue. Barô tateumeung ngon basa Aceh. Basa Aceh tateumeung jawaban. Ci neueu basa Aceh. Meunyoe ék, u ateueh, meunyoe treun, u miyueb, tamong, teubiet, ka meureumpok. Jadi buhuk bèk neujak seutôt, hana tateupeue. Ka keubuhak aju. Ka? Rupanya putai kheun lé Fir'aun watèe buhuk, "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Ka jimeuiman. Plueb ngop ié, plueb lé timu. Teungoh timu nyan meucunggok babah nyang ateueh ié beuôk, iteubiet su lom. "Amantu bi Rabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Malaikat maut ka siap. Keuneuk tarek nyawöng. Ban geu-eu malaikat maut ka jimeuiman. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, dalam catatan kon hana meuiman jih, tapi nyoe ka meuiman. Pakri, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Hana kutueng lé iman jih." Iman jih hana kutueng, pintu taubatnya sudah tertutup. Adak pih jimeuiman hana kutueng lé. Nyan rupanya umat Nabi awai geutôp pintoe taubat lé Tuhan. Na watèe. Meunyoe basa geutanyoe, terap maté barô meuiman. Nyan keuh sifeuet nyan trok bak geutanyoe na. Maka geukheun lé ureueng Aceh, meudoa watèe cirét, meuratéb watèe geum. Nyan sifeuet tanyoe. Asai ka cirét ka meudoa, "Ya Allah, hana kuteumeung sôk i luweue, ya Allah." Tasôk han meuteumeung, tasut han teumpat. Cirét. Watèe geumpa, hi geumpa. Mandum meuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Meunyoe brat geumpa lagèe tsunami uroe jih, ramé lom, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." I Cina ipeunayong, i eu awak tanyoe meuratéb, i jih pih sira iplueng, "Lai, lai, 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 lai." Nyang uroe nyan kan mandum teunak ulama bak TikTok kheun peue nyang teusut keu ulama. Peugah keu nanggroe sang-sang singoh meurdehka. Teunak apa nyoe, teunak apa jéh. Ahli nyan, ya, ulama tateunak. Rupanya siap geucok pulang tusôb lé Allah. Meusigoe ngon ulang tahun Tumin. Tumin ka geucok, tusôb ka tinggai. Tusôb geucok pulang lé Tuhan. Tumin ngon tusôb geucok. Nyang tinggai, tunggok reutak tanyoe. Nyang keu tunggok-tunggok nyoe uroe nyoe. Ipot angén. Ha, neueu angén lam lawét nyoe. Angén puting beliung, rubah rumoh. Binéh laôt saré sampôh, teumpat-teumpat wisata mandum ilungkop. Rumoh ibapot. Ikeue rumoh lôn na sidroe ureueng bak drin ubé raya, bak dapu geurot. Ubé raya rot bak drin. Igop na nyang ka ilungkop rumoh-rumoh. Nyan barô peugah bak Tuhan, "Oh Tuhan, apa salahku?" Tuh malaikat, "Peue apa salahku, dapu-dapu ku kuangkot." Proposal kali ka peugöt, Muharram ka meuria suka i Aceh. Adak meudeh syariat Islam beutingat keu Islam, hana tingat lé kah ureueng Aceh lagèe nyan kah, uroe jih ka peugah Aceh mulia, uroe nyoe kah dub nan kah. Preh, proposal ka geupeugöt, nyoe ka mulai cair bacut-bacut. Nyang angén badai cok ju ilèe ata nyang kana. Nyang banjir baru BWO itamong banjir, cok ju nyan ilèe. Nyang teungoh geupeugöt bala nyan lé Allah. Maka hadirin yang berbahagia, rupanya neukalon teuk Fir'aun jimeuiman han geutueng lé lé Allah. Nyoe keuh beda ngon tanyoe umat Muhammad. Tanyoe umat Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah Taala geutueng taubat umat Muhammad seulama nyawöng mantong bak reukueng, nyawöng bak ghargharah, gharghir, ghargharah, bak reukueng, bak meughok-ghok basa Aceh. Keuneuk maté, tateumeung tobat, neupeuamphon dosa ku ya Allah, astaghfirullahalazim. Geutueng tobat, nyan umat Muhammad. Tapi umat Nabi Musa, Fir'aun ka ikheun amantu birabbil alamin, pintu taubat tertutup. Rinthak nyawöng ikrum, geurinthak lé malaikat maut. Maté lam ié meukupok-kupok. Ipoh lé bakat, hanyut bak binéh pasi. Iteumeung lé ureueng iboh balsem. Kon balsem caplang. Formalin. Ipeuawét manyét Fir'aun, ikeubah lam museum. Sampoe uroe nyoe mantong lam museum Mesir. Na reuncana keumeuk kalon droeneuh? Singoh beungoh RBT rak Bandrung neujak. I Mesir ideh. Ha. Ka? Meunyoe meunan bak 10 Muharram nyan lham Fir'aun seulamat Nabi Musa. Maka Yahudi umat Nabi Musa berterima kasih kepada Tuhannya. Kamoe bersyukur kepada Tuhan karena selamat Nabi kamoe. Nyan dicerita lé Yahudi bak Nabi Muhammad. Geujaweueb Nabi Muhammad, "Meunyoe nyan lagée nyan kapeubuet, leubeh utama lôn, lôn puasa keu Nabi, karena Musa termasuk dalam saudara saya." Maka Nabi Muhammad pi geupuasa bak 10 Muharram. Maka bak tanyoe na sunat puasa 10 Muharram, Asyura geuboh nan. Karena Yahudi uroe nyan puasa, meunyoe tanyoe pi tapuasa uroe nyan siuroe tok, meuhi saban buet deungon Yahudi. Maka na ulama geuyue tamah siuroe teuk, geupeugét lah uroe Tasyu'a, puta Tasyu'a, 19. Tamah uroe Tasyu'a siuroe, Asyura siuroe. Jeuet uroe keu-19 ngon uroe 10 tapuasa bak buleuen Muharram. Meunyoe meunan Yahudi bersyukur seulamat Nabi jih. Tanyoe pakon tapeugét khauri mulod? Tanyoe tapeugét khauri mulod bersyukur kepada Allah ka geupeulahé Nabi Muhammad. Nyan dalam konteks syukur. Man pakon geupeulahé Nabi Muhammad? Gara-gara lahé Nabi Muhammad seulamat ma teuh. Mak tanyoe seulamat, karena jahiliyah ipoh ureueng inong. Seulamat droeneuh ureueng inong. Geuseuôt lé ureueng agam, "Pakon kamoe nyang sibok, Teungku, meunyoe ureueng inong seulamat?" Hai ureueng agam, hai, meunyoe hana seulamat ureueng inong, tanyoe pat tateubiet lam tembok. Maka inilah bersyukur. Maka Allah neukheun kalimat syukur, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Nyoe ci neukalon kalimat nyan. "La in syakartum," meunyoe ka syukur kheun Tuhan, "la azidannakum," nyang kutamah. Ureueng nyang teuoh bersyukur, geutamah Tuhan. "Wa la in kafartum." Tapi meunyoe kufur, inna, nyan inna nyan taukid. Tanyong bak abi lom lepai. Taukid nyan geupeukuat Tuhan, biet-biet nyan haba Tuhan hana mayang-mayang meunyoe pakai inna. "Inna adzabi lasyadid." Beuka teupeue boh, azab lôn peudeh that. Nyoe keuh pakon tanyoe geupeugah bunoe Aceh nyoe. Hana tatuoh syukur. Iji syukur ngon babah alhamdulillah. Na tadeungoe Abu Kuta Krueng peugah haba? Abu Kuta Krueng pidato na tadeungoe? Bak TikTok hana deungoe? Pajan teuma deungoe nyang gadôh ucok bul keudroe? Abu Kuta Krueng teuh geupeugah haba bak babah sabe falillahil hamd. Keu nyoe kan? Falillahil hamd. Sapeue ta falillahil hamd? Keu Allah segala, di Jawa na ulama sidroe. Ulama nyan bak babah geuh nyan 10 menit geuduek nyan alhamdulillah sabe bak babah geuh meureutôh goe teubiet. Geuh nyan alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Sabe teupeugah haba ngon ureueng alhamdulillah. Sampai geupeugah pesantren, geuboh nan pesantren, pesantren alhamdulillah. Keuramat ulama nyan. Keuramat geuh nyan. Sampai bak saboh watée teungku, beudôh geuh nyan geujak ngon ulama-ulama laén, ék lam moto pakat jak rombongan. Meutrok teuk bak saboh gampông, gampông nyan khueng cukôp treb ka, na krueng gampông nyan. Ureueng inong inan, karena ureueng inong di Jawa, jak manoe lam krueng nyan inan awak nyoe, inan seumeurah mandum kan? Manoe-manoe geutanyoe awai lah meusi watée. Jak lam krueng nyan. Bak binéh jalan. Ma ureueng inong nyan ka lheueh geumeugeutang-geutang meunan ko. Meugeutang meubajée hana geusôk meunan pinggang-pinggang ija ju meunan. Aku deuh-deuh aurat tu. Watée lewat teungoh moto, ulama nyan di dalam, teumasok nyang na ulama nyang sering alhamdulillah. Di ulama laén bang kala ureueng inong teulheueh-teulheueh meunan, "Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullah." Di ulama nyan roh kalon cit, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Haci neukalon nyan. Entah ka meuhi brok that ureueng kheun alhamdulillah. Dudoe itanyong lé ureueng, "Abu," meunyoe basa tanyoe, "i gob astagfirullah ikheun kareuna ikalon jih, pakon droeneuh alhamdulillah?" Geujaweueb gobnyan, "Ilôn lôn kheun alhamdulillah, awak nyoe manoe lam krueng keunan meusapat-sapat, hana ujeuen khueng, maka keunan, maka alhamdulillah, i gampông lôn seuring ujeuen geubri lé Allah." Nyang keudua, ureueng inong nyan teulheueh-lheueh mandum kareuna hana ié rumoh keunan jak manoe teulheueh. Alhamdulillah, peurumoh lôn na ié lam rumoh deh na mon jih, teutôp mandum aneuk lôn, peurumoh lôn hana teulheueh lagée aneuk gob. Maka alhamdulillah. Nyan. Maka ulama nyoe kan, hék teuh, bék tapeusalah ulama barangkaho. Jadi kon lagée tanyoe sangka ulama nyan. Iji teuh salah soe, meusi nyang salah, meusi salah Abu Mudi. Kon tanyoe peugah salah Abu Mudi. Nyang peusalah Abu Mudi, Abu Kuta Krueng peugah. Nyan cocok. Geukheun lé Abu Kuta Krueng, nyan Abu Mudi salah lagée nyan geupeugah. Nyan Abu Kuta Krueng. Nyan nyang hai tapike, Abu Kuta Krueng nyang peusalah Abu Laôt. Abu pu, Abu pajoh pulan ini itu, Abu lam laôt tinggai. Nah, ka salah Abu Kuta Krueng, ikah lam laôt, ideh bak pukat urusan bèk ka peusalah Abu. Iji haba ulama nyoe, na nyang peugah salah ata Abu Mudi peugah. Sampai na meunoe ceurita nyoe, nyoe tapeugah kan agak aneh bacut. Ureueng geutanyong bak beuet bak Abu, "Abu, meusti teungoh taéh ngon peurumoh nyoe," lakèe meu'ah bahasa dajeue bacut kan. Peurtanyaan ureueng, "Abu, meusti teungoh taéh ngon peurumoh, teubayang teuh keu peurumoh, kiban huköm nyan Abu?" Na hareuem. Geupeugah huköm nyan lé Abu Mudi, iteunak Abu Mudi meukeubah-keubah ya bah. Padahai itanyong huköm, tak geupeugah huköm salah. Agak ureueng peugah polisi tidur, kana geupeugah lé Abu kan, nyoe geuyue lheueh jua polisi tidur. Nyan beungèh ureueng, padahai huköm nyan. Meukulét pisang hanjeuet tatiek bak jalan meusireuk gob. Nyang mengganggu umum hanjeuet. Itanyoe kaca-kaca tageulawa teurauh. Beubeukah kaca, ngai teumeung bloh lé honda gob, beureutoh ban dan sebagainya. Haba ulama Teungku nyoe neueu beuh, haba ulama lôn peugah saboh ceurita. Nyoe malam nyoe hana lôn peugah keu ceurita lahé Nabi Teungku, sabab lahé Nabi cit ka lheueh lôn peugah bunoe 12 Rabiul Awal ka tadeupeue. Sidroe aneuk muda, kok gasien Teungku, susah that aneuk muda nyan. Ikeureuja meunyoe basa tanyoe, imeukat pih kon, ijak u blang pih kon, sapeue kon. Sabe rugoe, bak siuroe han ék pike, ijak bak sidroe ulama nan gobnyan Ahmad Al-Khazruya. Ahmad Al-Khazruya, ulama chik. Dak basa tanyoe bak Abu Kuta Krueng lah. Ibeudôh aneuk muda nyan trok bak Abu Kuta Krueng. Nah, nyoe Ahmad Al-Khazruya. Ikheun bak ulama nyan, "Abu," nyoe basa tanyoe ureueng Aceh. "Aceh Abu kalon sigoe lam kitab, lôn nyoe peue buet nyang cocok lôn peubuet? Peue-peue nyang lôn peugah kon, lôn meukat, rugoe, lôn meutani, maté, hai na udeb bak kayèe, kujak u laôt, rab maté kèe-kèe. Peue buet kupeubuet Abu, cit Abu kalon sigoe. Geulop di kitab, soe nan gata, lôn pulan-pulan." Geulop kitab geukalon ateueh aneuk muda nyan, geuseuôt lé Abu nyan, "I gata nyang cocok buet nyak kan, jeuet keu peurampok." Teugleng nafah aneuk muda nyan. Ipike salah bak geupeugah, Abu ulang sigoe teuk keu peurampok. Sigoe teuk Abu ulang, "Peurampok!" Ingat aneuk muda nyan, peue teungku lagèe nyoe, peue ulama lagèe nyoe. Ubena ulama laén u peurampok jak geuyue piôh, i gobnyan tanyoe gohlom tamong geuyue tamong. Ibeudôh ilakèe idin jak woe. Hana teungeut simalam beungoh karab lhèe uroe hana teungeut-teungeut. Ipike lé pakon ulama geuyue lôn jeuet keu peurampok. Rupanya kareuna udeb ka susah that tinggai, ya lah bah kutamong keudeh peurampok. Ma bah ulama yue dosa-dosa gobnyan. Itanyoe asai ka dosa cit ka geugab. Itamong teuk peurampok. Watèe itamong peurampok, dua uroe barô jeuet keu peurampok, ibeudôh komandan bos peurampok nyang paleng ditakuti peurampok masa nyan. Dak basa di Jakarta nyan keulompok kapak merah ikheun. Ibeudôh peureté peurampok nyan itreun bak jalan, mipreh teuk ureueng meukat méuh, awak meukat méuh irampok. Jiteumeung méuh gok jai saboh umpang méuh, icok ureueng-ureueng meukat ipeuék u ateueh. Cok méuh pasoe lam umpang ureueng-ureueng meukat nyang ka jicok jiikat jaroe u likot ipeuék u ateueh keudeh lam glé mandum. Sehingga meusapat mandum komandan peurampok, hai jameun kon peudeueng, nyoe basa jinoe kon peudeh kan? Jameun peudeueng. Peudeueng meukilat-kilat cukôp tajam peudeueng, dong meubaréh mandum, ureueng meukat méuh ngon méuh ka ipeuduek bak teungoh. Ikheun lé bos peurampok, "Ho aneuk muda nyang barô tamong, nyoe pat keunoe jak. Dong inoe sampéng. Nyoe pat peudeueng bak kah, cok peudeueng nyoe koh takue ureueng meukat méuh nyoe." Ngat gadôh jijak. Tak ibak takue beuputôh sigoe tak aju. Icok ju peudeueng lé aneuk muda nyan. Meunan icok peudeueng nyan keuh dikala nyan troh hidayah Allah. Teuingat aneuk muda nyan, meunyoe kupoh ureueng meukat méuh, ukeue irampok ureueng laén lom, meukat ija, meukat macam-macam, lôn sabe koh takue, kôb jai payah kukoh takue gob, dub na dosa payah kupeusapat. Teuingat aneuk muda nyan. Bos peurampok nyang pat sampéng lôn, meunyoe kutak takue bos nyoe peunutôp hana payah tak lé takue gob tinggai. Lam até hana ipeugah-peugah. Teuingat nyoe sang meunan, icok ju peudeueng jihalin, hiep, puam ateueh bos peurampok, putôh takue, bam rhot takue inan. Man bos ka putôh takue, aneuk buah na payah kheun satu dua tiga, yue plueng. Meusato gohlom habéh ka habéh plueng awaknyan. Ibeudôh aneuk muda nyan iplôh ureueng meukat méuh. Watèe lheueh iplôh ureueng meukat méuh nyan ka seulamai gobnyan, ka keuh geukheun lé ureueng meukat méuh, "Alah, aneuk muda meutuwah, terima kasih gata ka tapeuseulamat lôn aneuk. Uroe nyoe dua macam seulamat bak lôn gara-gara gata. Nyang peurtama seulamat nyawöng, nyang keudua seulamat harta." Sangkira jeuet weuek nyawöng nyoe bagi dua, nyawöng nyoe payah kubagi ngon kah kareuna kah peuseulamat lôn, tapi nyawöng han jeuet tabagi. Nyang jeuet tabagi harta nyang pat. Méuh nyoe, meunyo meunan méuh nyoe tabagi dua. Teuingat até aneuk muda nyan, nyan keuh nyang leubeh paih. Cok méuh nyan bagi teuh dua, ibeudôh aneuk muda nyan icok méuh nyan ipeugét keu modal, kaya jih, kaya raya, cukôp kaya aneuk muda nyan, gara-gara méuh cukôp jai nyan. Watée kaya nyan bak saboh uroe iduek teuh, ingat aneuk muda nyan, nyoe kaya lôn cit gara-gara ulama jih geuyue lôn jeuet keu peuram. Ya, ni. Ci neueu uroe nyoe. Uroe jih kon sang teungku-teungku bék rôh lam politik, teungku-teungku bék rôh keu anggota dewan. Tapi uroe nyoe ulama-ulama uroe nyoe ci neukalon, Abu Mudi geuyue kah jih, beujeuet keu wakil bupati, beujeuet keu anggota dewan. Teungku-teungku ka abéh treun dum. Tinggai tanyoe masyarakat han tatueng sagai. Ci han tatueng tanyoe. Na nyang kheun lampôh teungku, meunyoe ka keunan saban cit, meunyoe saban pakon han piléh teungku sigoe saban-saban. Nyang teungku maté ma geuh han piléh. Na nyang kheun lom, ikei teungku ya keunan hana setuju ku. Ho cit geujak teungku laôt meungon droeneuh. Hana gada-gada bangai, meugom bangai. Han tatueng teuh ureuëng malém jok jeuet peumimpin. Dak meudeh ka meuhiga teuh cit tatéh lé tiga. Paleng kureueng ka tatéh lé tiga. Nyoe kan, bah, ni na bak kèe. Adak teungku-teungku nyoe keunan pih, Cina saboh geudong. Ka Cina saboh geudong. Droeneuh Cina itam punggong. Nyoe panai ku. Nyoe hana kuakon, kuakon kampanye malam nyoe bèk salah. Hana, ilôn tang keudara ku apa daripada kuakon kampanye keu gob, gob ku ék droe ku. Nyoe, na ureueng yue ék lôn watèe caleg-caleg uroe nyan. Na nyang geujak u rumoh, na ureueng geumeukaôi saboh leumo teungku kusi meunyoe neuék droeneuh keunan. Lôn peugah bak ureueng nyan, ilôn kon masalah ék ya ku. Ya ku lheueh kuék hana kutuho treun, nyan nyang masalah. Bukai lé bèk am jikot keunan. Meunyoe meunan ateueh nama syukur kepada Allah. He, neueu haba ulama nyang keujeuet kan, bèk baga-baga peusalah haba ulama. Tanyoe hana trok antina keunan. Hana trok antina tanyoe keunan. Maka nyang taneuk peugah bunoe ateueh nama syukur Yahudi, maka tanyoe bersyukur kepada Allah, syukur kepada Allah tapeugah khauri maulud. Jadi makna syukur nyoe, syukur ngon babah alhamdulillah, tapi tuboh geutanyoe beubersyukur kepada Allah. Tanyoe pajan na tasyukur tuboh nyang ka geubri lé Allah, droeneuh nyang kulét putéh, dak meudeh, "Alhamdulillah ya Allah, lôn ka putéh ya Allah." Awak nyang itam habéh skincare ka 18 boh tông hawa beuputéh. Dak meudeh ka terima kasih tanyoe. Hana ya. Tanyoe nyang na mata, "Alhamdulillah ya Allah," nyang buta, "Ya Allah, dan ku rata keudè," geujak theun jaroe, geujak lakèe seudeukah. Alhamdulillah, syukur dengan tuboh. Syukur dengan harta, cok harta ba bak jalan Allah. Jadi makna syukur, tatempatkan sesuatu yang geubri lé Allah pada tempatnya. Manusia nyoe payah that bersyukur. Maka ureueng Aceh kan, ureueng Aceh awai, supaya ngat tatu'oh syukur, geupeugah teuh bahasa lé ureueng Aceh, bahasa untông. Na tom neudeungoe? Untông. Maka bak ureueng Aceh nyoe sabe bahasa untông. Peue makna untông? Alhamdulillah. Untông. Geubloe Honda barô, pam, meureumbah bak jalan. Dudoe cok ureueng-ureueng nyan, tanyong kiban, kiban, kiban keuadaan. Po, nyang hana peue-peue, nyan sehat. Hana meulecet pih Honda, untông seulamat di. Padahai Honda ka ancô. Untông. Pam, meureumbah, teupluek aki-aki. Untông hana ipéh lé moto, moto lewat sampéng. Untông. Padahai kan ka rugoe ka tadi. Patah aki, untông aki patah. Dak meusangkira ulèe meuculok yub ban moto ma, jeuet meutabayang. Meuculok ulèe, untông meulinggai teumpat. Adak ka buet teuh, adak meusideungoe meulinggai, untông. Maka ureueng Aceh hana cerita rugoe, sabe-sabe untông. Banjir lam rumoh, untông hana lam rumoh-rumoh. Lam rumoh, untông hana maté poi. Maté poi, untông maté geuh mandum saboh kawan, hana tinggai aneuk geulah ubeut-ubeut. Mandum untông. Hana rugoe, nyang rugoe cit Cina. Cina BBO, haiya, lu gila, haiya, lu gila. Sabe lu gila, lu gila, ipeugah lu pungo, ka keukah pungo yub. Inilah bahasa ureueng awai. Jadi itu makna untông nyan, alhamdulillah. Maka neukheun lé Nabi, "Man lam yasykuril qalil, lam yasykuril katsir." Ureueng nyang hana itu'oh terima kasih nyang niet, nyang le hana itu'oh, hana itu'oh, leubeh-leubeh nyang le. Tanyoe nyang niet hana itu'oh terima kasih, maka Tuhan nyang geubri le keu geutanyoe. Peue terima kasih tanyoe. Neuék RBT, watèe neutreun RBT, neutanyong bak awak RBT, "Padum péng, Bang?" Geuseuôt lé ureuëng RBT 10 kak, 10 bang. Neucok péng 10 ribée neujok nyan pat péng. Peue payah neutamah bak babah, neupeuidin beuh. Atau alhamdulillah, neuterima kasih beuh, geuseuôt lé ureuëng RBT, gét. Walaupun ka lheueh tajok, nyan meunan alhamdulillah, terima kasih. Maka man lam yasykurin nas lam yasykurillah, geutamah Nabi. Ureuëng nyang hana tuoh terima kasih ngon manusia, ngon Tuhan leubeh. Jinoe ngon manusia, ci neueu terima kasih tanyoe ngon manusia, peue terima kasih. Aneuk geutanyoe uroe nyoe na tom berterima kasih kepada ayah, langkang ko. Keu ayah, terima kasih. Meunyoe keu ma, kadang-kadang nyan ada bak dakwah sering that. Teurumoh-rumoh geude kureueng aja. Aneuk geuh nyan piep sabu-sabu tudoh tanyoe. Ah, le. Soe paléh tanyoe ngon bui? Sidroe aneuk miet muda iék u meulasah. Na céléng meuikat meuranté bak tameh. Iteumeung cok. Icok céléng-céléng iba plueng, rupanya deuh bak CCTV. Ban geukalon hana lé céléng, jak seutôt. Deuh bak CCTV, oh, jih pulan. Meuteumeung, drop jih bak meulasah. Iproses lah. Aneuk muda meudum taramé, iék aneuk muda malam nyan meuikheun, teuka sapoe ikheun. Ureuëng aja kah? Ata meulasah ka cu. Alah, peue keunan awak Aceh kah? Hana lakée meu'ah, peue keunan lakée meu'ah? Hana Bang Halif, peue hana lé? Céléng ka cu, bagi asèe kah? Keubeutulan na asèe yub meulasah. Ideungoe lé asèe, ikheun asèe, oh, lôn hantom kucu céléng. Kheun asèe lôn meusilop gob hantom kucu. Ah, bèk tudoh-tudoh lôn lah. Nyan pencemaran nama baik. Ya kan? Ya, maka Allah bak ujong ayat, "Ulaika kal an'am," kata Allah. Mereka punya hati, punya mata, tapi semua tidak mereka gunakan. "Ulaika kal an'am," mereka seperti binatang. "Bal hum adhal," tapi lebih sesat mereka. Leubeh paléh jih ngon binatang. Sebab binatang dalam trok ayat nyan lah. Bui itamong lam lampôh tanyoe, bui, meunyoe itamong lam lampôh tanyoe, begitu dia keluar, babi tu meninggalkan jejak. Na bak ubi wit lé bui. Ah, na boh ubi cungke lé bui. Berarti beuklam na itamong bui. Na beujejak. Itanyoe hana teupeue pih. Ya, jok aneuk bak dayah. Hana iwoe aneuk-aneuk, hana ijak beuet lé, hana meubeukah sapeue pih. Hana pernah tameuseudeukah meusaboh kitab u dayah. Hantom pernah taseudeukah meusaboh lampu u dayah. Cuba Teungku pike siat, soe gét ngon bui bunoe. Ilôn hana peugah. Bam nyoe kupeugah pasti neupreh lôn bak jalan. Nyan, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka cerita subhana maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Hamba disebut Nabi Muhammad sebagai hamba. Ah, ada dua orang yang disebut oleh Allah Taala, Nabi Muhammad. Ada dua orang yang sangat viral sekarang. Dan viralnya mulai zaman dulu sampai kiamat dunia, dua orang ini viral, namanya disebut-sebut. Uroe nyoe kan di Indonesia, na ureuëng nyang paleng viral Indonesia. Siapa? Yang penceramah Abdus Somad, Abdus Somad yang viral kan? Itu yang pertama. Yang kedua, Bobo Abdul Wahid aju droeneuh. Das'ad Latif. Droeneuh Abdul Wahid. Itu puan lé. Ha? Ha? Awak Israel? Main keng-keng deungoe lé mak. Ha, telepon. Kang. Neu that, neu that. Hok. Hok panitia. Neucok neugantung bak kayèe jih. Kang. Keunoe neu droeneuh mi. Jadi ada dua orang yang sangat viral. Viral Abdus Somad di Indonesia. Abdus Somad viral di Indonesia. Mungkin meunyoe tajak u Amerika, tajak u Jepang, Abdus Somad tidak disebut, tidak tahu orang Abdus Somad. Malah Abdus Somad pernah watèe neuk jak u Singapura nyan dijegal kan, hampir han leupah u Singapura Abdus Somad. Tapi Abdul Wahid lewat teubah na ituri. Ka? Ah, ci neudeungoe. Jadi Abdus Somad viral di Indonesia. Tapi ada manusia dua orang, viralnya seluruh dunia, namanya disebut. Ya, disebut-sebut. Siapa dia? Dua orang yang viral. Yang pertama Nabi Muhammad, namanya selalu disebut-sebut. Dalam solat namanya pasti asyhadu an la ilaha illallah. Setelah nama Allah pasti disebut nama Nabi Muhammad. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Satu. Ada satu lagi manusia yang viral. Setelah Nabi Muhammad disebut namanya, Nabi Ibrahim. Ya, Allahumma salli ala Sayyidina Ibrahim. Nyan mandum ban saboh donya disebut namanya. Kenapa mereka viral? Nya, Nabi Muhammad penuh dengan tantangannya. Bèk tacerita keu Nabi Muhammad, karena ka sering tapeugah. Lôn peugah keu Nabi Ibrahim. Kenapa Nabi Ibrahim disebut namanya dalam solat? Nyan nama-nama Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ini juga memperhambakan dirinya kepada Allah supaya beugeukui lé Allah sebagai hamba. Ya, padahai setelah diciptakan sebagai nabi, tapi geupeugét bukti lé Nabi Ibrahim nyoe, Allah beugeukui gobnyan sebagai hamba. Apa yang dilakukan Nabi Ibrahim? Terkenal Nabi Ibrahim dengan sejarah di kala hari raya Idul Adha, yaitu dengan cerita pengorbanan, berkurban. Apa arti kurban? Kurban itu bahasa Arab qaraba. Apa arti qaraba itu? Qaraba, karib. Apa arti karib? Dekat. Maka orang berkata, "Dia teman karibku." Artinya, dia teman dekatku. Nyan jih teman dekat lôn. Maka qaraba dekat. Nabi Ibrahim berkurban. Artinya, beliau mendekatkan diri kepada Allah. Apa yang dia lakukan? Peue nyang geupeubuet Nabi Ibrahim untuk mendekatkan diri kepada Allah? Tiga macam. Lhèe macam yang dilakukan Nabi Ibrahim agar dirinya dekat kepada Allah. Yang pertama, beliau berkurban dirinya. Apa yang beliau kurbankan? Tidak pernah henti mulut Nabi Ibrahim. Hantom tho bibi Nabi Ibrahim menyebut nama Allah. Sira geuduek, sira geudong. Maka qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, sira dong, sira duek, sira éh. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Itu yang dilakukan Nabi Ibrahim, pengorbanan dirinya. Sehingga geukalon lé malaikat, hayeue that Ibrahim tidak pernah kering bibirnya menyebut nama Allah. Lalu Allah berikan harta yang melimpah ruah ke Nabi Ibrahim. Harta geucukôp jai Nabi Ibrahim. Domba, kibas, unta. Karena watèe nyan gohlom na moto, sangkira na moto, oh, macam moto Nabi Ibrahim. Tapi gohlom na moto karena yang viral, yang hebat watèe nyan cit kaméng, unta dan sebagainya. Maka Allah berikan beribu-ribu unta, kibas, domba dan kambing. Jadi Nabi Ibrahim nangko watèe seupôt uroe basa tanyoe geujak dong ateueh bukét. Beliau berdiri di atas bukit sambil memandang kaméng, geukalon domba teungoh geumbala lé ureueng nyang geumbala, nyang geupeurintah Nabi Ibrahim. Tapi mulutnya, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah." Itu mulut Nabi Ibrahim. Walaupun lalée ngon kaméng, ngon un. Ha, nyang keu lôn eu that nyoe, gurée geutanyoe Teungku Sulaiman, lôn kalon keudeh sira lewat, leumo that jai dalam. Sampai lôn peugah, masya Allah, luar biasa. Teungku tanyoe teungoh geuseumeubeuet, geuteumeung bi eumpeuen leumo. Ih, tanyoe ka hék tabi bi eumpeuen leumo meusigoe han teumeung seumeubeuet. Nyang abéh gura, ih, tanyoe tapeubi eumpeuen leumo, beuet han teumeung jak. Ih, gobnyan aneuk murit geucukôp ramé, balée dayah geupeugét, leumo bée-bée raya. Nyan eu geupeugét Tuhan aneh. Ih, tanyoe saboh kaméng teuseumayang han teumeung. Ih, gobnyan geuteumeung jak seumeubeuet lom. Nyoe beliau sering jak baca khutbah ban saboh nyan. Gampông lôn sering that-that, keudeh daerah lôn Raja Tua keudeh, bak masjid lôn sering that baca khutbah. Malah trok u Sungai Yu keudeh geuteumeung jak seumeubeuet lom. Alheuh nyan jak seumeubeuet bak keudè kupi lom, na lôn eu lôn deungoe-deungoe peugah lé ureueng son nyoe Teungku Syarwani bak keudè kupi seumeubeuet. Ih, gobnyan bak keudè kupi ideungoe gobnyan seumeubeuet. Ilôn kupi, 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 ureueng han itém deungoe that lôn peugah. Ini kelebihan beliau. Maka nyoe keu contoh bak Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim unta kok jai, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Ini tiap hari yang dilakukan Nabi Ibrahim. Bak saboh watée geukheun lé malaikat bak Allah, "Ya Allah." "Ada apa, malaikat?" "Ya Allah, Ibrahim, ya Allah." "Ada apa dengan Ibrahim?" "Ibrahim, ya Allah, tidak pernah kering mulutnya, bibirnya daripada menyebut nama-Mu, ya Allah. Padahal hartanya begitu melimpah ruah, ya Allah. Mungkin Ibrahim ini karena kaya, ya Allah. Karena kaya lagée nyan kadang, ya Allah, meunyoe gasien, kane na meunan." Ha, inilah bahasa, kalau bahasa dia. Ya kan sering bahasa nyoe teubiet bak tanyoe kan? Ya kan? Ih, tanyoe watée teungku lagée nyan peutakheun, "Teungku mangat geupeugah lagée nyan, kaya geuh cit meunyoe lôn lagée nyan." Beulagée nyan, beukaya. Ci beulagée teungku, jak beuet ilée, teududoe barô beukaya. Maka na ureueng jipeugah watée eu moto teungku, "Oh, ma mangat that lah teungku, peue han teungku moto mewah." Bék bak moto ka eu, bak beuet ka eu hai bangai. Ci kajak beuet lagée teungku beuet ilée dari jameun. Ka hék geuh sampai geuduek moto, dak meudeh dari ideh ka contoh. Nyoe kan, watée kaya teungku hamé kalon. Teungku lawét nyoe peue paih that ka ék moto, teubak ka hana ka ék. Rupanya hai mi meutuah, inilah bahasa malaikat. "Ya Allah, Ibrahim itu mungkin karena kaya." Geuseuôt lé Allah Taala, "Hai malaikat, itu tidak seperti yang engkau duga. Ibrahim kon lagée kah duga, ci beudôh jak jak kalon langsung, bék ka eu dari jauh. Tapi jumpai Ibrahim, lihat Ibrahim dari dekat." Maka iteubiet bahasa Aceh, "Jak beutroh kalon beudeuh, bék rugoe meuh sakét até." Ha, meunyoe tadeungoe haba gob kalon teuntée beutôi, tajak eu. Idroeneuh neudeungoe-deungoe keu lôn kan macam ipeugah lé gob kan? Na deungoe-deungoe kah keu lôn? Na ureuëng peugah meunoe, "Teungku Wahid nyang meunyoe taundang, meunyoe keu 5 juta, han jak tem geuh nyan." Na ureuëng peugah kan? Nyan salah. Ata haba gob bék deungoe. Pane nyoe lagée nyan lôn, bék peugah, "Meunyoe keu 5 juta han geutem." Ilôn mi eu adak lapan bi lôn tem. Mameucéh keudeh 5 juta. Contoh. Yo ka ragu panitia malah nyoe bunoe. Geupap nek geuh, tajeut aju, tajeut aju. Tapi ya, insya Allah. Até Teungku Sulaiman ngon kamoe dua keu ka saboh até. Ka? Tapi meusti hana geujok ilôn, meukeunong cit até ku. Bukai lé pupuk ka keunan. Jadi geukheun lé Allah Taala, "Hai malaikat, temui Ibrahim." Beudôh malaikat geujak bak Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim berada di atas bukit. Beliau sedang bertasbih, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar." Teungoh kalon unta, kibas, domba keubiri. Rupanya geujak malaikat, "Assalamualaikum." Beutôi Nabi Ibrahim, "Waalaikumsalam." Geupeuhi droe lagée manusia. Nabi Ibrahim tidak tahu itu malaikat. Geukheun lé malaikat, "Ibrahim numpang nanya." "Boleh, boleh." "Ini semua onta, kibas, domba ini semuanya punya siapa, Ibrahim? Ata soe, Ibrahim?" Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Ata Allah, siat nyoe lam jaroe lôn." Teukeujot malaikat. "Heh, aneh. Belum pernah saya mendengar bahasa ureuëng lagée nyoe. Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe lôn." Na ureuëng jaweueb meunan? Hana. Itanyoe lé gob teupeue na nyoe, ata lôn, padahai ata mak tuan deuh. Itanyoe teupeue rumoh nyoe, rumoh lôn, padahai rumoh gob tasewa. Teupeue moto, moto lôn, padahai moto masyarakat. Si anggota dewan, wali kota, geuék moto mewah that, bupati, teupeue moto. Moto masyarakat. Mak ék nyoe moto masyarakat, hayu geuyue piléh droe geuh bak tanyoe nyan. Eh? Tegeujak lam gampông, geuyue cop nyoe bèk tuwoe, kacok, kacok, kacok. Nyang tegeujak uroe jih cit ngon moto mu. Iba lé gob. Piak jeuet keu anggota dewan, ka geuteumeung duek, ka geuteumeung ék Fortuner, Pajero Sport, Sport ata tanyoe, tanyoe gampông, ka hék dan pakai, ka leuem tak-tak lam Pajero. Bang ka jeuet keu bupati, gobnyan lam Alphard. Itu mantong Al-Fatihah. Contoh, bèk teuk ngon awak meunyo lôn agak buok lom. Ka. Tapi jawaban Ibrahim luar biasa. "Ini kepunyaan Allah, siat nyoe lam jaroe lôn." Geuseuôt lé malaikat, "Ibrahim, ada apa? Kalau ini kepunyaan Allah, boleh minta satu?" Jeuet neubi keu lôn saboh. Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Ini kepunyaan Allah. Kalau anda hamba Allah, silakan anda memuji Allah." Ya, ni. Geukheun malaikat, "Subbuhun quddusur Rabbuna wa Rabbul malaikatu warruh." Geukheun Nabi Ibrahim, "Oh, meunyoe meunan kakheun 10 boh cok. 10 boh cok." Ci kheun lam teuga teuk. Geukheun lé malaikat, "Subbuhun quddusur Rabbuna wa Rabbul malaikatu warruh." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Siteungoh cok keudroe, separuh ambil." Ci kheun teuga teuk, geukheun lé malaikat ata thot. Geukheun Nabi Ibrahim, "Ah, mandum cok aju. Awak-awak jaga cok." Geuhôi awak jaga-jaga mandum, "Hei, nyang jaga unta, jaga kaméng, keubiri, sini, sini, ngumpul, ngumpul semua." Ada apa ya Nabi Allah? "Detik ini, saat ini, semuanya tidak ada lagi hubungan dengan saya. Karena semua ini sudah saya serahkan kepada orang ini." Nyoe ka lôn jok keu ureuëng nyoe. Ho nyang geuyue paroh lé ureuëng nyan, keunan taparoh. Ho nyang geuyue ba, keunan taba. Lôn hana urusan lé. Lôn keumeung jak woe beuh, jak ibadat-ibadat. Selamat tinggal. Goodbye. Badan Nabi Ibrahim beurangkat, teugleng malaikat. Ingat malaikat, gawat. Saboh teulakée mandum ibi. Nyan hamba Allah. Hamba Allah saboh lakée, mandum geubi. Itayong mandum lakée, saboh Nabi. Nabi boh jambée keudeh keu lôn mandum, saboh kacok. Beudôh Nabi Ibrahim geujak woe, malaikat teugleng nafah. Geuhôi Nabi Ibrahim, "Ibrahim!" Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Hana lé, ka abéh. Talo-talo bak awaknyan mandum." Ibrahim, bukan itu masalahnya. Ibrahim, tadong ilée. Geutôi Nabi Ibrahim, aneuk-aneuk keunan mandum. Kon nyan Ibrahim, kheun Nabi Ibrahim nyoe peureulée weue, weue jak cok, weue jak seudeukah. Nyan Nabi Ibrahim, trok bak weue meuseudeukah. Itanyoe tapeubloe leumo, leumo peubloe taloe, neupulang taloe, taloe lakée pulang. Kiban cit neuhui gob ngon ikui. Ha, peugah nyoe, nyoe leumo ka lôn peubloe, taloe lôn cok beuh. Beutôi lé ureuëng peubloe leumo, keumah lôn ngon peunguhu, bak iku neuhu. Alah ya Allah, Teungku, meunan kriet ka. Nyoe ka ureuëng inoe lôn peugah, jauh di jauh. Ureuëng nyang i langét, ureuëng nyang i langét. Nabi Ibrahim weue-weue geujok. Mumang malaikat, "Ibrahim, tunggu dulu. Hana lé ka abéh, kon nyan keuneuk peugah. Dong ilée siat." "Ada apa?" "Saya ini malaikat, Ibrahim." "Oh, malaikat." "Hana lôn butuh nyoe mandum, Ibrahim. Teuma ka tajok keu lôn, ho kuba." Geutôi Nabi Ibrahim, "Masalah jok urusan lôn, masalah haba urusan droeneuh. Bék deng bak salah haba bak lôn." Ka mumang lom malaikat. Gawat cit Ibrahim. "Bék meunan lah Ibrahim. Hana bék meunan, cok ju. Ka ho kuba, ho meunan urusan droeneuh." Aduh, ka paloe. Payah lapor bak Allah. Hamba Allah itu susah gob dia demikian. "Ya Allah, ada apa malaikat?" "Ibrahim, ya Allah, ada apa dengan Ibrahim? Kuai kulakée saboh mandum ijok. Mandum ijok, ya Allah, ho kuba." Meunyoe basa geutanyoe lé Allah Taala, singoh-ngoh lom. Geuseuôt malaikat, meunyoe bak Ibrahim han, oh, payah bujok lom. Nyoe peue tah lé, payah bujok bukan? Oh, nyoe. Nyan lé. Nyan lé. Nabi Ibrahim teugeulakée lé Allah mandum nyoe. Itanyoe sifeuet tanyoe, nyoe sifeuet tanyoe. Artinya watée takheun sifeuet tanyoe, roh ureuëng deungoe, roh ureuëng peugah. Akai tanyoe. Idroeneuh nyang neukeureuja bak kantô, padum thon ka neukeureuja bak kantô. Na neukeureuja ka bak kantô, na 15 thon, 20 thon neukeureuja bak kantô, bak kantô. Gaji droeneuh nyang model 5 juta sibuleuen, sibuleuen 5 juta, dubna treb ka neucok gaji nyan. Ah, geukheun lé Allah Taala, hai kheun Allah Taala, 5 juta nyan, sibuleuen, ikah sithon 12 buleuen, sibuleuen mantong keu lôn kheun Allah, sibuleuen cit kabi keu lôn mantong. Artinya, cit kacok nyang sibuleuen nyan kajok bak teumpat bak jalan lôn kheun Allah. Sibuleuen geulakée lé Allah, 5 juta. Tabeudôh tacok di céléng. Rrrr, taba. Mesti di malam nyoe, ya kan? Nyoe céléng ada iwoe, lé ho ka gadah céléng-céléng dah. Oh, ka lheueh. Jak di céléng. Cit akai tanyoe, nyoe akai tanyoe. Watée takheun akai tanyoe, nyoe akai tanyoe bersama berarti. Siap. Blak tasut dompet. Watée tasut dompet, Allah geukheun. Nyan sibuleuen, sibuleuen gaji ju keunan, sibuleuen gaji ju. Siap, tasut dompet. Tapi akai tanyoe, bang keunong ôn 100 nyang ôn mirah nyan, lagée keunong lom setan di dalam. Memang hai teubiet. Meunyoe biet that tatarek sikan putôh. Kok payah hai teubiet ôn mirah limpap nyan? Keunong 50, 50 hai tem teubiet. Ôn 20 payah hai teubiet. Rupanya dudoe meutapukiek teuh, tapuliek, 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 meureumpok teuh nyang na gamba ureuëng mak parang na. Pluek lam céléng. Meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, beu keu tamong syeuruga, beutroh, ya Allah, teungku pahala keu ureuëng syiek lôn." Geujingeuk malaikat lam, "Ôn 1000, ma keu." Beutôi malaikat kutumbok, oh, meujungka aki ku langét. Akai tanyoe. Nabi Ibrahim geupulang keu Allah, lalu beliau diberikan anak, anak-anaknya beliau kurbankan. Oh, kali jumlah sedekah ni. Jumlah sedekah malam nyoe 1 miliar. Jumlah sedekah, sini dengar mi. Ya, adat ni awai nyoe, kaji ni awai. 1.342.000 rupiah. 1.342.000. Nyoe 2000 sapo péng? Geupeugah lé ureuëng, "Alah, penting ka ikhlas, Teungku." Hai mi, oh, kan ikhlas, penting-penting le, adak hana ikhlas jeuet. Meusti neujok malam 10 juta nyang pat Teungku neujok 10 juta, julong hana ikhlas, hana ikhlas, tan keudeh. Daripada 2000 Teungku cukôp ikhlas, kayak lét ma keujak le. Ya benar. Ureuëng nyoe bék lé tamita ikhlas nyan, cukôp payah ikhlas. Han tateumeung lé bak ureuëng ikhlas, beuikhlas, gak-gak nyan 1000, 2000, 1000, 2000, maté teungku-teungku pimpinan dayah, han teumeung bloe tanoh. Oh, tanoh nyoe takot ibloe lé awak nyan, meu'en bola keulai. Hana payah ikhlaih that ri, neujok ju bujai, hana ikhlaih that neukeudeh. Idroeneuh ureueng inong nyang talot-talot takue neujok ju ah. Jeulamé kana jeulamé hana payah lakée idin bak lakoe jeulamé hak droeneuh. Keucuali ata geubloe lé lakoe dudoe. Meunyoe jeulamé hana peue memang ka geubri keu droeneuh jameun. Cok ju jeulamé, jok ju teungku nyang pat teungku. Ha, mong blah mayam teungku. Aman teungku sayang ku jeulamé. Pakon sayang ku, nyang ata bak geuba lé lakoe, hana peue, lakoe nyang kana nyan ka keunong asam urat. Nyoe teuh lôn peugah meunoe ka jih, kamoe agam-agam nyoe pane na jeulaih lom nyoe. Hi mantong ganteng-ganteng nyoe, lagée lôn meunong mantong ka gudang lé lôn nyoe. Peulok lakoe droeneuh. Kolesterol, asam urat, aki malam lheueh peucikok hanjeuet peuteupat. Neujok aju keudeh nyan jeulamé nyan. Pluk maté lakoe nyan, talakée Allah, "Ya Allah, neugantoelah ata 2024." Geukirém laén lé Allah nyang leubeh ganteng, awak Arab, ya Allah, awak Arab. Geukirém awak Arab itu raya panyang, ureueng kok ganteng ureueng. Daripada nyang kana nyan ngon paneuk meunan, minta doa. Teuh malam teuh teuingat teuntang manyét, dah baleuh korban begal. Ngon meukulek meunan meulipat, ya Allah, itu meupo lé begal. Lam keuleumbu ipo, bukai lé, bukan keutong cerita. Tak tahu awak. Iji meunyoe dakwah bak bangon lagée ureueng jeuet dakwah mi. Beurangkapat lagée nyan tu. Asai ka keunong bak dayah beuklam di kandang lôn teuma bak dayah ku seuni gét nyang pi pendakwah. Undang lôn, lôn keunan puta ku peugah mai lôn keu gét nyoe ju. Bukai lé. Droeneuh, deungon, deungon, awak. Ilôn kan malam nyoe hana susah lôn. Ilôn maken bagah geuwoe ureueng maken galak lôn. Bagah neuwoe ilôn puta ma kupeugah teuka neuwoe ureueng. Engkau woe cit. Ka lé, neudeungoe lé cerita. Nabi Ibrahim tiga macam beliau berkurban. Berkurban itu qaraba, artinya beliau tiga macam cara mendekatkan diri kepada Allah. Yang pertama dirinya, kedua dengan hartanya, yang ketiga dengan anaknya. Beliau berkurban. Tapi kita bukan berkurban, peucit korban. Apa beda kurban dengan korban? Bedanya sangat jauh. Kurban itu punya niat. Na niet untuk peutuan ngon Allah. Tapi kalau korban memang tidak kita inginkan. Nyang geukheun korban. Itanyoe na harta, harta korban. Pajan pulang keu Tuhan? Nabi Ibrahim teuh geujok ju keu Tuhan. Itanyoe pajan pulang keu Tuhan, na neuheun teuh patah ateueng. Ateueng ka patah, ho, 13 meter iba lé ié nyan barô tadong, Allahu Rabbi. Dua malam teuk keuneuk panen. Iba lé ié patah ateueng 13 meter iba, ku habéh mandum ku. Kiban tapeugah teungku pulang keu Tuhan. Ya, keu pulang keu Tuhan lah, pulang keu toke ka itong lé. Allah berikan rumah yang besar, toko le tanyoe. Pajan pulang keu Tuhan? Watée tutong. Watée ka tutong mandum, Allah beuklam teungku korban. Abéh semua keubakar teungku. Ijak peumadam, abée peulon teungku. Tinggai abée teungku. Kiban tapeugah pulang keu Tuhan? Ya, abée pulang keu Tuhan, teuntang Tuhan abée barô tueng. Tanyoe ureueng kaya-kaya barô pajan teuingat keu ureueng gasien. Blak geupeugét banjir di Tuhan, geupeugét tutong di Tuhan. Watée rumoh ka tutong, ka jak ka abée, nyan peugét tenda bak binéh jalan, duek binéh jalan, barô mengharapkan imbalan bak ureueng gasien. Lewat seudakoh, ka na mahasiswa nyang lakée péng, bantu pak, biar ureueng na korban kebakaran. Bantu pak, ureueng banjir hana peue pajoh, barô lakée bak seudakoh, barô lakée bak ureueng bak jalan, bantu pak, bak ureueng gasien. Nyang ureueng kaya pih ka pajoh ata ureueng gasien. Watée kaya keu ureueng gasien ramé geukalon, hai kaya paléh. Cok. Nyan nyang lôn peugah nyoe nyang ramé kalon ureueng gasien, bék salah. Bék enteuk teuntang lôn jak teunak-teunak ureueng kaya. Ureueng kaya model nyan nyang payah tapeugah. Ata ureueng gasien geuh. Nyan, barô tapreh ata ureueng gasien, cah, aduh, bantuan, orang kebakaran, orang kebanjiran, orang tenggelam. Ayo, ureueng kaya pajoh ata ureueng gasien, ureueng jéh tilakée lé ureueng gasien, sagai hana bri. Beutingat, ya, nyoe meunan cit teungku keu agama. Wai watée ka maté singoh, barô jak hôi teungku, yue meudoa bak teungku, dumpeue nyan barô deuh teungku. Uroe nyoe watée na harta han tapike keu teungku. Dan watée neumeuseudeukah, neubloe, meusi malam nyoe neubloe droeneuh saboh kapleng nyang sudah dikapleng tadi. Neubloe droeneuh 150 juta empat teungku. Watée neujok nyan, sang-sang neupike peue keu teungku neujok. Kon! Anda wakaf neujok keu teungku malam nyoe, bak teungku neutitipkan, tapi bukan untuk teungku, kan keu gobnyan. Malam nyoe neujok keu gobnyan, pluk besok meuninggai Teungku Sulaiman. Watée meuninggai, na geujak ba Teungku Sulaiman tanoh nyoe keu gobnyan? Hana, iduek ureueng laén bak dayah nyoe. Teutap keu agama neujok. Sebenarnya apa yang anda berikan bukan untuk pimpinan dayah, tapi kita berikan kepada Allah. Teungku pimpinan dayah hanya sebagai perangko sagai tatipék gobnyan. Ya kan? Lagèe ureueng jok keu meuseujid ka lagèe nyan. Teuh geujok pak panitia meuseujid, teungku, ini untuk masjid, Pak, 500.000, 1 juta. Bangga geupike gobnyan keu panitia. Eh, panitia sapeue that? Geucok peugah meuseujid, gobnyan urusan sapeue nyan. Jak bloe semen, ka jak bloe semen kan, ka keumpang semen kan, kadang nyan. Ini yang sudah kami alami. Jadi peue nyang neujok nyan kan. Ha, neujok macam-macam, teungku, nyang geupeugöt acara lagèe nyoe, peugöt lomba-lomba, diberikan, malah diberikan hadiah untuk anak-anak kita lagi. Ha. Watèe aneuk batat-batat, ya jok bak teungku, watèe ka carông keu aneuk droeneuh. Anak siapa itu yang mendapat juara? Aneuk Pak Lamsyah. Pak Lamsyah mana? Yang itu ibunya Aminah. Hebat kali anaknya ya, hebat kali anak Pak Lamsyah. Teungku nyang seumeubeuet, sapeue that? Tapi watèe ka brok, tupoe aneuk murid lé kok brok akai nyan. Aneuk murid Teungku Sulaiman. Uma cak rian aneuk dayah nyan. Ha, aneuk dayah nyan. Teuh brok. Tem teumon piala aneuk droeneuh nyan lé ku neujak lé. Kepala aku. Nyang keujeuet lôn hana peugah dayah, sebab meungamok lôn ngon pai. Jadi ini tiga macam, hadirin yang berbahagia. Jadi Nabi kita diisra dan mi'rajkan oleh Allah yang untuk mendapatkan, supaya diakui oleh Allah sebagai hamba. Maka Nabi, sini kalian, Nabi Muhammad disebut dalam Al-Quran, Nabi Ibrahim juga sebagai hamba Allah. Nabi Muhammad, sini kalian. Watèe Nabi tanyoe, teungku, sa meureumpok ngon Allah Taala, Nabi geukheun bak Allah Taala, "Muhammad." "Ya, ya Allah," kalau bahasa kita, nyoe bahasa tanyoe. "Detik ini, saat ini, Muhammad, apa yang kau inginkan? Peue nyang ka neulakèe, Muhammad, lakèe." Andai kata watèe nyan Nabi Muhammad geulakèe bak Allah, "Ya Allah, berikan dunia ini dan isi-isinya mandum, ya Allah. Neubi keu lôn, ya Allah." Meunyoe geulakèe donya nyoe keu Nabi Muhammad, jangankan dunia ini, syurga-syurga, nuraka-nuraka geujok lé Allah, cok kah di Muhammad, mandum peue nyang ka peugah, ka peugah. Andai kata itu permintaan Nabi Muhammad, kenapa Allah neukheun bak Nabi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Andai kata bukan karena engkau Muhammad, semua tidak akan kuciptakan. Geupeugah syurga, nuraka, manusia semua ini karena Nabi Muhammad. Lôn peugah keu gata Muhammad. Lalu Nabi Muhammad mendengar itu semuanya diciptakan karena Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tersungkur, Nabi Muhammad meutikui Nabi. Nabi neukheun bak Allah, "Ya Allah, kalau Kau ciptakan dunia ini dan isinya karena diriku, ya Allah, lalu ingin ku bertanya, ya Allah, Kau ciptakan aku ini karena siapa, ya Allah? Keu soe neupeugöt lôn, neupeugöt donya keu lôn, lôn keu soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Lôn peugöt gata Muhammad karena lôn. Lôn peugöt donya karena gata, lôn peugöt gata karena lôn." Ya, seunang Nabi tanyoe. Ternyata Nabi diciptakan karena Allah. Keu lôn Muhammad. Lalu Nabi Muhammad neukheun, "Ya Allah, satu permintaanku, ya Allah." "Apa, Muhammad?" "Lôn, ya Allah, ngon droeneuh malam nyoe, detik nyoe, saat nyoe, ya Allah, aku, ya Allah, dekat sekali denganmu, ya Allah, tanpa hijab. Hana saboh dinding penghalang antara dirimu dan diriku, ya Allah. Maka yang kumohon padamu, ya Allah, berikan kepada umatku, ya Allah, neubi keu umat lôn beulagée lôn, ya Allah, artinya bisa lebih dekat denganmu, ya Allah. Beubék na hijab, ya Allah, umatku juga denganmu, ya Allah, tanpa hijab, bék na hijab." "Oh, meunyoe meunan Muhammad, nyoe bahasa tanyoe jeuet. Akan kuberikan umatmu satu alat komunikasi," nyoe bahasa tanyoe jinoe. "Supaya dia bisa berkomunikasi denganku. Ngat jipeugah haba setiap saat dia bisa berbicara denganku. Dan cukup toe lôn ngon jih Muhammad. Kuwajibkan salat sehari semalam 50 watée. Walaupun akhirnya tinggal lima waktu. Jadi salat ini alat komunikasi, nyoe bahasa nyoe. Peugah haba ngon Allah. Seseorang yang melakukan salat, dia sedang berbicara dengan Allah. Nyang keujeuet taseumayang ngon Allah, peugah haba. Coba lihat. Tanyoe dong seumayang ban tadong phon Allah, takbir pertama dinamakan takbiratul ihram. Apa ihram? Ihram peue? Lagée ureuëng tageujak haji, geujak ihram, peue ihram? Artinya haram melakukan barang-barang yang jeuet keu melanggar peraturan ihram. Meunyoe seumayang peue lagée nyan, hareuem. Peue takbiratul ihram? Ihram artinya haram sesuatu yang lain itamong lam seumayang. Bék peutamong laén lam seumayang, sebab na barang laén jih itamong lam seumayang. Neu-eu tanyoe seumayang macam itamong lam seumayang. Sidroe ureuëng inong seumayang, "Allahu Akbar," brum, itu ujeuen. Alah, hana lé ija, ija ka lau, ija lau uroe, ija lau uroe. Padahai pane ija lau uroe, ija lau ujeuen. Ka itu ujeuen. Allah, ureueng agam, Allah. Tu Honda nyang beuramah aju lam kantong. Na kucok kunci. Allah, kring, ting, ting, ting. Tu HP Allah, até Allah, pui telepon. Na rencana keuneuk cok HP lé ngon teuma. Ha, payah. Rupanya itamong ata laén. Tadong i likot gob, maka seumayang, ci deungoe. Ureueng seumayang, nyan meunyoe geujamaah geusôk bajée nyang meutuléh i likot kan, nyang na gamba-gamba, makruh hukumnya, makruh. Nyang keujeuet pakon pahala leubeh rayeuk ureueng nyang dong bak saf depan. Pahala saf depan itu lebih besar pahala. Kenapa? Rupanya meunyoe tadong ikeue teungku hana taeu ho laén, ban taeu cit bintéh meuseujid. Teumén taeu hana teubayang ho laén. Nyang keujeuet hanjeuet peugah gamba-gamba bak bintéh. Bék na tulésan bak bintéh. Tapi ada masjid suab geupeugah tuléh na ikeue, "Nonaktifkan HP." Ya, siap bang teubi. Allah bakalan nonaktifkan. Geuteumang baca nyan. Tinggai geuh umah nak buleuen apa? Bék tuléh nyan, pat cit tatuléh nyan bak pintoe deh. Bang geutamong, anda memasuki masjid, tolong nonaktifkan HP. Nyan bak pintoe ju. Ka tinggai geuh bék ikeue tuléh. Apalagi tagantung kalender-kalender ikeue nyan leubeh gawat lom. Geuteumong Allah, usaha dagang, subur tani, menjual alat-alat listrik dan bangunan. Nyan dah tuléh, ai geuteumong baca nyan. Ladôm cit peulom gamba caleg ikôt Allah, neutulông piléh lôn tiga teuk kali nyoe. Insya Allah Aceh ke depan lebih maju, lebih makmur, padahai tak ada gata cilong, meuti. Ata mang baca nyang bék. Maka ban tadong bak saf keu Allah, ban taeu tembok ju beuton, hana sapeue na tulésan, khusyuk teuh. Ali nyan tasôk bajée bék na gamba-gamba, meukruh. Sebab ai mengganggu gob i likot. Peulom tanyoe cit kureueng khusyuk teuh. Allah, ban taeu bajée minumlah Lasegar agar hilang panas dalam. Jadi Allah, cit gamba mesin, pakailah mesin Dongfeng. Kiban cara dong beurapat man. Gamba bak bajée, peulom na gamba nyang model lagée bajée koran ngon ai, saboh model jameun, lagée koran. Allah, gamba jih, peue kheun Madonna, na inan lé pupu. Tabaca nyan habéh Fatihah kalau habéh nyan. Nyang meunyoe musém caleg nyoe lom roh tasôk, bajée caleg, ikeu cit ka buet gob. Allah, ban taeu ka gamba keubeue, keunoe ka beli. Payah awak PDI. Keujak ai PDI likot deh neudong. Meunyoe neusôk bajée nyan maksud lôn. Ha, kan? Bék sôk bajée nyan, peulom Allah, meugamba partai mantong, meutuléh nan mantong, na nyang geubuet ureueng Allah, bang PNA, awak peubloe nanggroe. PNA geu awak PA, awak peubloe nanggroe. Nyoe peugah awak peubloe, jih awak peubloe. Nyang bloe lé soe hom. Meutampak deungon partai. Nya, maka sôk bajée putéh mandum. Baju putih itu baju kesayangan Rasulullah. Nyang keujeuet teuh ureueng geu-ihram bajée putéh. Maka teuh maté ureueng mandum bajée putéh. Kenapa? Putih itu persatuan. Persatuan. Ngon putéh persatuan. Nyang keujeuet ureueng sôk bajée ihram putéh mandum, ija kafan putéh mandum. Sidroe ureueng di Paya Bujok nyoe cukôp kaya, teuh maté ija kafan ngon peue? Warna peue? Warna putéh. Dak meudeh karena kaya ijo ya, ija kafan nyan ijo lah. Tapi ternyata putéh cit. Pakon? Kita yang putih-putih itu takut. Nyang keujeuet pakon tanyoe ya keu poncong, karena poncong putéh. Meunyoe sangkira ureueng kaya geupakai ija kafan ijo, watée jeuet keu poncong, poncong ijo, geugrok-grok bak jalan meusidroe hana soe. Ureueng iduek bak keudè kupi, ikhém lom, "Poncong milenium." Ijo poncong. I poncong pih ka hék jak puyôh gob, ikheun poncong nyan, "Kok hék, meusidroe hana yö, mangat tak woe lom, tak éh lom lam kubu keudroe, iwoe lom." Tapi meunyoe putéh kiban hayeue na, ya kan? Lakoe droeneuh geuwoe teungoh malam. Geuwoe teungoh malam geupeudong honda geujak u likot, kareuna itée mantong mon likot rumoh kureueng gét, di ureueng kaya-kaya uroe nyoe kon mon keu lam rumoh. Itée nyoe u likot keudeh, keubeutulan sampoe rumoh bana ureueng meulinggai, ureueng ka tuha meulinggai. Beudôh lakoe tanyoe geujak ju bak mon, itanyoe tuwoe takot teuleukom. Teuleukom lheueh tarah tadée nan bak mon. Keubeutulan paih geutamong lakoe geuneuk jak rhah aki bak mon, geu-eu teuipot angén meumugok-gok teuteuleukom. Gobnyan silop Mirado nyan hana geuthèe teusuet bak aki. Brum, ateueh pageue gob lewat, ho keudè keudeh. Honda-honda tuwoe geusuet na gunci. Singoh beungoh barô geuwoe. Geutanyong lé peurumoh, "Hon neujak lé beuklam, honda lé neupeuduek, nyan droeneuh hon neujak?" Geuseuôt lagèe, "Nyak na geujak." "Pakon lé, peue pakon?" "Beuklam ka lheueh kuwoe bak mon kujak. Nèk Syah teudong bak binéh mon." Teubak Nèk Syah meuninggai sampéng. Pakon teuma putéh ju keunan ukeue lôn jak peugudang malam. Panyang dudoe geujak ka jenguk, oh, teuleukom dua kakut geutak geulet ma keu kapeungeuet keu. Nah, bukai lé. Meunyoe meunan nyang putéh ya teuh, nyang keujeuet persatuan ngon putéh nyan. Ka, ante geujak u meuseujid sôk bajée putéh-putéh. Droeneuh ureuëng-ureuëng tuha neubloe bajée-bajée jubah putéh nyan. Dan neujak Jumat neusôk bajée nyan. Nah, meunan. Ha, ka hana neujak sabe, teuh uroe-uroe Jumat neusôk bajée-bajée putéh nyang meujubah nyan neujak u meuseujid. Nyan, meunan mantong udeb tanyoe ka jeuet. Jadi akoh naleueng leumo neusôk bajée nyang meutuléh nyang somprot nyan. Ha, somprot Solo. Ha, nyan gura bak seumayang nyan somprot Solo, pakailah Solo. Lam seumayang na peue tabaca nyan, tanyoe ngon khusyuk. Sebab akai tanyoe lagée nyan, sifeuet tanyoe lagée nyan. Peue Allahu Akbar nyan jak keuronggob dan teumangkalan gajah duduk. Bin Daud, bin Salim, habéh gajah ija keuronggob kan? Nah, meunyoe jameun geulang emas, tadi memang baca. Nah, pulang malam nyoe baca usah, baca gajah duduk, nyan kan asli. Meugulong ujong. Meunyoe asli ha meugulong, nyan 50 ribée, yue mata lôn riang 150, hai bi kureueng BO pi. Nah. Hana ta ija keuronggob, Allahu Akbar, sujud teupak aki gob, geutanco teupak. Tang awak baneuheun nyan. Akai teuh trok bak teupak gob tadi. Pajan khusyuk lam seumayang. Bukai lé pupuk ka keunan. Jadi Allah Taala geujok seumayang. Sembahyang ini alat komunikasi dengan Allah supaya umat Muhammad lebih dekat dengan Allah. Peugah haba ngon Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin, segala puja keu Droeneuh ya Allah, kita sedang memuji Allah. Ar-Rahmanir Rahim, wahai yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Maliki yaumiddin, Engkau ya Allah Raja di hari pembalasan. Iyyaka na'budu, akan Engkau ya Allah kami sembah. Wa iyyaka nasta'in, ya Allah, akan Engkau kami minta tolong. Setelah kita menyembah Allah, baru talakée tu, ya, itu peraturannya. Iyyaka na'budu dulu, sembah Tuhan lupa, baru wa iyyaka nasta'in, neutulông kamoe ya Allah. Ya, meunan jih. Itanyoe uroe nyoe kan, iyyaka na'budu hana, artinya hana sembah Tuhan. Gadoh lakée tolong bak Tuhan, pane geutulông. Awak pula campli tu. Campli na 10 ranté pula campli. Dudoe iduek teuh lam bak campli. Ya Allah. Neubi beupanen campli kali nyoe. Beusimban yum campli. Beukeunong yum campli 100 ribée. Al-Fatihah. Neubantu ya Allah. Seumayang leuhôi na lam bak campli. Seumayang asai geuh nyan tan geuteupeue droe geuh. Jumat hantom geujak. Wa iyyaka nasta'in. Neutulông kamoe ya Allah. Nyan ka saban lagée tanyoe jak kampanye. Saudara-saudara, Aceh ukeue akan tapeugét leubeh hebat daripada Singapura. Jalan akan taaspal mandum. Takbir! Allahu Akbar! Seumayang asatan. Untông hana icak lé geulanteue meuteumé kawan. Bék meunan. Seumayang beuna, meuratéb. Ha, bak kampanye zikir kepada Allah Taala. Subhanallah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha, saudara-saudara, nyoe ukeue tameulakée bak Allah. Ya Allah, mari kita zikir, mari kita salawat badar. Salatullah, nyan baru beutôi caleg. Nyan kan joget. Meuék tamumbut, meugoyang, ék lé. Tong breuh ikeue bak raya joget lé. Ayo kita joget. Ék gat Indonesia ukeue. Maka Allah Taala geujok geutanyoe sembahyang. Coba lihat, setelah Allah memberikan kita solat, geukalon lom lé Allah Taala, na carông bak ka sembahyang nyan. Lagée saban geujok HP lé Allah, lé ureuëng, kita diberikan HP. Aneuëk tanyoe i Banda Aceh tinggai. Ibunya di Paya Bujok, jok HP saboh, HP Android ijok lé aneuëk. "Bu, mak, nyoe teuh peureulée neuh video call ngon lôn." Nyan lheueh geujok HP nyan, meunyoe tanyoe bangai hana carông han jeuet tapakée HP. Itelepon, i-SMS lé aneuëk, tit, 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 itamong SMS, tacok itanyoe, "Halo, halo, halo, peue halo SMS itamong?" Apa gah tu, hek, ku halo, halo, hana itelepon lé. Padahai SMS. I-video call hana teupat teugor, siap ifoto. Oh, jra ti ilong barosa mi lakée meu'ah nyoe kan bong, kan bong kan. Barosa je, akhé barosa buleuen 12 lôn jak umrah. Tanggai 28 barosa buleuen 12 lôn jak umrah. Ureuëng tuha-tuha mandum sajan lôn. Awak Aceh Selatan, na nyang awak Jawa lam kawan. HP geuba, HP Android trok keudeh, angka ke apa nyang geujok di HP bak lôn. Bagaimana ini? Saya nggak tahu. Nggak bisa telepon. Geuneuk telepon gampông, na telepon lé aneuëk, siap, watée geucok ka gamba gob deuh nyan, moto deuh. Ka roh ukeue salah teuga. Payah tapeurunoe ilong, ha, kudu meuyak peurunoe-peurunoe nyan. Na sidroe ureuëng cukôp jimat geupeurunoe ini, begini cara, ini tekan kemari pula. Hana geutu'oh nyan hék geumat HP, ha jeuet geuneuk foto Meukah, geuneuk foto, ha jeuet geuh, geuyue bak tanyoe. Na HP han geutu'oh pakai. Tanyoe lagèe nyan. Geujok seumayang lé Tuhan hana tu'oh pakai. Pakon? Ya, cerita Teungku Sulaiman tadi. Maka nyang geupeugah lé Abu Tu bunoe kan. Tidak akan hebat tanyoe, hana guna tanyoe meunyoe hana hafai Quran mantong. Kan han jeuet hafai Quran. Tapi meunyoe hana tateupeue makna daripada Al-Quran itu, hana ileumèe tanyoe, peunteng beuet. Tidak akan hidup agama ini kalau tidak ada mengaji. Udép Islam nyoe, han maju Islam nyoe meunyoe hana beuet ureueng. Beuna beuet. Sineuk seumayang nyan. Ya, maka coba lihat. Allah berikan kita solat. Seumayang siuroe simalam nyoe 17 rakaat. Ya. Padum watèe? Limong watèe. 17. Rukun seumayang padum? 13. Rukun seumayang 13 peukara. Nyoe 13 nyoe rukun seumayang nyoe geubagi lhèe. Coba lihat, Allah bagi tiga. Geubagi lhèe. Rupanya na rukun qalbi. Na rukun qalbi? Na. Salah. Pane rukun qalbi? Qalbi itu apa? Hati. Hati nyan jeuet keu rukun? Hana na até rukun. Nyang beutôi, teuma ka mangat kheun nyoe lagèe nyan. Nyang beutôi, na saboh rukun nyang iduek bak até. Satu rukun nyang meuiduek bak até, niet. Nyan nyang rukun niet, kon até rukun. Niet nyan iduek bak, maka geuboh nan rukun qalbi. Sebenarnya ada rukun yang duduk di hati. Peue tan niet. Allah nyan geukalon. Dari 13 nyan geukalon lé Allah. Pertama geukalon tanyoe bak niet, bak até geukalon lé Allah. Niat itu ada dalam, artinya Allah melihat manusia pertama pada hati. Nyan geukalon. Maka ci neukalon uroe nyoe, jangankan Allah Taala, manusia saja melihat manusia pada hati. Beutôi peue han? Ci neudeungoe mi, eh? Meunyoe semata-mata takalon bak muka hana treb. Sidroe keucewa. Nan deungoe? Meunyoe seumata-mata takalon bak muka hana treb dudoe keucewa, tapi meunyoe memang takalon bak até, meusampoe 'oh akhé troh maté bahagi, tuléh bak status. Nah, ka hana teuingat lé? Meunyoe taeu bak muka hana treb keucewa, le that ureuëng nyang keucewa kareuna geukalon bak muka. Na ureuëng inong uroe nyoe bak HP janda, kôb jai janda lapék. Geukalon teuk na teungku-teungku lam kawan dudoe malam geu-inbox. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku, jeuet lôn curhat, Teungku?" "Puta?" "Teungku, lôn neuk peugah bacut, Teungku. Lôn, Teungku, kan, lôn janda, Teungku." "Oh, janda?" "Nyo." "Lakoe ho?" "Meuninggai." "Kon, Teungku. Lôn pasah lakoe, Teungku, hana lôn tueng lé, Teungku, lôn ka pisah dua, Teungku." "Padum treb ka?" "Lhée thon, Teungku." "Pakon?" "Lakoe lôn brok that akai, Teungku. Kok brok akai lakoe." "Aci neukirém foto lakoe neuh keunoe." "Sa, uma ganteng lagée?" "Ganteng-ganteng, Teungku, tapi hampah ku gantueng geuh." "Teungku." "Nyoe pat?" "Lakoe lôn kok brok akai, Teungku. Lôn, Teungku, geupoh, Teungku, siuroe lhée goe jatah keunong poh. Lagée geujak ubat batuk keunong poh. Siuroe lhée goe keunong poh. Kok brok akai lakoe lôn, geupoh lôn kok sakét, lôn kok treb ka lôn deurita, Teungku. Tapi lôn geupoh nyan teutap kusaba, Teungku. Tapi nyang han ék lôn theun, Teungku, watée geuteunak lôn, Teungku, geukheun lôn aneuëk bajeueng, geukheun keu ayah lôn aneuëk bajeueng, ayah lôn ka meuninggai, mak lôn ka meuninggai. Geuungkét-ungkét han ék lôn theun, sakét that lôn, Teungku. Oh my ya Allah. Beujeuet malée nyan hom, Teungku. Lôn keucewa, Teungku. Padahai uroe jih, Teungku, na cit Teungku geujak lakée lôn watée lôn bak beuet watée nyan. Han kutem, Teungku. Lôn kareuna seutia keu gobnyan. Uroe jih, Teungku, han kutem ngon Teungku. Tulonglah, Teungku, mita sidroe imum nyang bisa menggantikan, Teungku, nyang jeuet keu imum nyang bisa membimbing lôn dunia dan akhirat. Padum umu neuh? Umu 50, Teungku. Aneuëk miet? Aneuëk miet sikureueng. Alai ka, jangankan imum, makmum han tateumeung lé. Nasi bukan jadi bubur, ka jeuet keu seulendé kuto. Uroe jih na cit Teungku geujak lakée lôn, ma ka geutem cok lé. Arak roh takheun meunan, mi. Keucewa. Pakon? Rupanya kalon bak muka. Nyang keujeuet meunyoe takalon bak muka, teududoe keuce. Berapa banyak artis-artis akhirnya cerai. Apa kurang artis? Muka plet-plet putéh. Ipeugleh iga 100 juta habéh péng. Peugleh iga 100 juta. Itanyoe 100 juta peugleh lampôh hana dum nan habéh. Kulét pat nyang hana beres dilaser, apalagi hari ini, idong hana mancong yak peumancong, bibi hana luhèh sulam bibir. Alèh nyan bulèe keuneng sulam alis, dumpue pakèk sulam uroe nyoe, boh-boh punggong isulam. Dumpue badan uroe nyoe na anti sedot lemak dan sebagainya, badan langsing, kaya-kaya, tapi akhirnya mereka berpisah. Nia Daniati berpisah dengan suaminya Farhat Abbas. Evita Mala sampai hari ini tidak ada suami. Cici Paramida tiga mukawin, rupanya siat baru berapa bulan pisah, sampai hari ini belum kawin lagi. Neukalon artis Tamara Bleszynski dengan Teuku Rafli, dulu ada reklame minumlah jus pohon pinang, ternyata akhirnya mereka berpisah. Termasuk Teuku Rafli payah jieb jus pinang nyan itu langsung. Artis berpisah. Kemarin yang terakhir, Lesti Kejora. Sempat ipoh lé lakoe baru berapa bulan mukawin. Karena lagu Bang, banting didik bang. Icok ibanting ju ateueh nyan bam iti. Gabuk ureueng saboh Indonesia. Artis. Apa kurang mereka? Ayu Ting Ting sampai sibuk mencari suaminya. Ke mana, ke mana, ke mana, alamat palsu yang diberikan. Neukalon puta kureueng, tapi mereka berpisah. Kalon bak muka. Kasus yang terakhir nyoe barosa nyoe, nyoe teungoh sibuk, nyoe teungoh di bak kantor KUA lom. Ria Ricis. Teungoh sibuk nyoe bak kantor KUA. Ho ka Pak Kuaket nyoe na geuh. Na trok bak droeneuh ka keuh. Yang terakhir kemarin itu Inara Rusli sama suaminya Baygon. Hah? Oh, Virgoun, Virgoun, kena salah. Apa kurang mereka? Inara tari, Baygon ganteng, kaya, kaya. Tapi mereka berpisah. Dua boh aneuk, lhèe boh aneuk. Kadang meugalom meunan aneuk, berpisah. Kok jai? Tiep beungoh teuh takalon bak inset pagi. Teuh taeu kasus artis sabe-sabe. Nyan, nèk tanyoe jameun sigoe meunikah, hana cre-cre Teungku. Teuh tatanyong padum umu nèk, ka tuwoe ku Teungku. Hana kutingat ku lé Teungku. Jepang, watèe Jepang Teungku, kuteumé sôk silop-silop, silop Jepang. Tatanyong aneuk miet padum boh mandum nèk, aneuk lôn Teungku, alhamdulillah, meuninggai dua, berarti selamat 14, 16 boh. Saboh klub main bola aneuk geuh. Cuco nèk, cuco lhèe limong Teungku, lagèe tajak bak cut kinan lagèe cuco. Lhèe limong cuco. Padum gana neujak bak kantô KUA kèt nèk, hana lé meunikah uroe jéh Teungku Muhammad Daud, peunikah kamoe, ah, lé nyan pon puput tajak teuma lom. Ya Allah, sampai tua renta, sampai punya cucu cah munyah u muyueb nyan hana karu-karu, hantom paké-paké. Padahal mereka dulu dikawinkan tidak pernah melihat yang dara barô, hantom geu linto-linto hana eu dara barô. Ureueng jameun lagèe nyan peukawen aneuk. Geujak ureueng inong blah ranoe, geujak bak rumoh blah radeh, blah ranoe kak ni, geujak bak rumoh kak mah. Mah, na pliek bèk ôk. Geuseuôt lé kak mah, na, na ni, tapi khi aku. Ujeuen sabe hana pat adé. Hana pliek, hana maté, rab maté kèe-kèe bak ku adé. Hai kabi ju keudeh bèk ôk keuneuk tagun kok reugak bèk ôk, bèk ôk mantong. Ah, jeuet. Teungoh cok-cok pliek, teungoh duek teusiat inan peugah ata abah, "Ikah aneuk keupat ni aneuk kah lagam." Aneuk lôn i blang bladeh. Blang bladeh, pat bak tumit nyoe, aneuk kah ho lé inong ni, aneuk lôn bladeh blang. Bladeh blang nyan bak dayah ci lam blang keunan. Hana teuntèe uroe nyoe pat na dayah bak neuheun nyoe, bak neuheun nyan na dayah. Ilôn lôn kujak teukeujot, kupeubuet lam neuheun bak dayah, bak neuheun keunan na dayah. Nah, neukalon. Uroe nyoe kan aneh-aneh. Artinya na saboh ideh di Nisam di bladeh blang. Saboh blang bladeh geukheun. Hai, tapeukawen keudeh awak nyan dua jeuet. Oh, mai, meunyoe jeuet bak kah peue masalah teuma bak lôn. Pajan teuma tapeukawen? Hai, nyoe kan karab puasa, karab woe, karab pré beuet awak nyan. Meunan woe tapeunikah ju. Jeulamé padum. Alah, droeneuh awak toto rumoh teuh sabe gampông. Meunan pike keu jeulamé neuba ju meupeuet mayam. Wah mayam siteungoh lah. Hom jeuet cit peue masalah teuma. Geucok ju aneuk dari dayah geupuwoe laju hana peugah-peugah bak aneuk. Ya, ka geuneuk jak peunikah, aneuk ka teukeujot, "Eh, mak, keu neumai peunikah lôn." Alah, beupeue kapreh aneuk, oi, kah pih ka abéh glah, ka beun, ka eu meuglah ata lé sampai payah ka jieb ié lam gayong. Ka meukawen ju keudeh kuat lakèe idin bak gurèe keuh, hom ka keuh meunyoe kareuna ureueng chik. Ridallah fi ridal walidain, ridha Allah pada ridha dua orang tua. Meunikah ti, watèe meunikah dara barô jameun. Dara barô jameun. Ibu pernah lihat? Dara barô jameun. Ija paték panyang, meumuka hana deuh. Saban lagèe tinggai bak dayah, bak dayah pakai ija paték panyang jameun. Ya, meunan tutôp watèe iduek inoe, inong Teungku Imum inoe, inong Pak Geuchik inoe, semua lagèe nyan, inong Pak Geuchik pih lagèe nyan, mandum ija paték panyang. Kon lagèe lawét nyoe jilbab tujoh goe meuputa inoe watèe. Ubé raya inoe tapike cit boh seulanggôi, teuh tabuka jilbab ka botak. Linto jameun teuh geuduek meunoe meutikui, linto malèe, meuateueh Pak Geuchik han geujeuet kalon. Linto jameun seugan that keu Pak Geuchik. Ureueng awai cukôp horeumat keu Pak Geuchik. Oh, nyoe lawét nyoe, aneuk muda lawét nyoe, Pak Geuchik bak keudè kupi, bak ulèe kôp. Toh rukok bak Pak Geuchik? Bak ulèe teuka. Pak Geuchik bri kalon, ma keu rukok lakèe. Pak kacok, rukok nanggroe Pak Geuchik. Apa nyang piôh keudè? Untông Geuchik tanyoe lagèe akai. Meunyoe kèe Geuchik ngon aneuk ngon meunyoe na minimi, ngon minimi kutimbak. Kalét ma keu lagèe akai. Jameun hana ya, sa peunikah. Lôn peunikah aneuk ulôn, ya, si Hindon keu gata deungon jeulamé lhèe mayam meuh. Ha, rupanya ka ié BO. Peugah janji 2 mayam teungoh, ka 3 mayam. 3 mayam meutunai. Lôn tuan teurimong nikah aneuk teungku keu lôn si Hindon deungon jeulamé 3 mayam meuh dibayar tunai. Tanyong bak imum sah, sah. Bak keuchik sah, sah. Meudoa. Allahumma barakallah. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama alafta Yusuf wa Zulaikha. Ka habéh doa-doa lé nyan. Cok awak nyan, peuék ju teupeulamin. Uroe nyan meunikah, ék teupeulamin. Watée duek teupeulamin, kok aneh. Dara barô keudeh wie keu linto uneun. Ka dudoe aneuk miet blong blah sampéng, put, put, ngon karton Indomie, put. Hana kibah angén jameun. Ngon situek blah reudeh, ngon situek ikoh lagak situek. Watée geuneuk peusijuek, geucok jaroe ureuëng tuha-tuha geujak, geucok jaroe linto geupeuduek keunoe bak phak. Geucok jaroe dara barô geupeuduek ateueh jaroe linto. Watée keunong jaroe dara barô bak jaroe linto, uma linto lagée keunong listrik. Trrrr, pakon? Seumeu udeb nyang keuh nyan barô keunong ngon teupéh sigoe ngon aneuk inong. Uroe meukawen nyan teupéh ngon aneuk inong. Neu-eu ureuëng awai. Teupéh jaroe lagée keunong listrik. Lawét nyoe, imeuwawa biasa mantong. Lagée lam kulkas leupie keudeh. Jameun. Hana eu-eu linto keudeh eu, dara barô keudeh eu. Rupanya ka lheueh peusijuek ureuëng ka abéh pajoh bu mandum sa. Linto na reuncana ineuk eu dara barô sigoe. Iputa bacut-bacut, dara barô keudeh iputa keu. Ka keu rông teumeueng kalon. Hana teumeueng kalon, ateueh peulamin han meuteumeung kalon dara barô jameun. Paleng-paleng kalon sab tuwoe tarek jaroe inoe, nyang keu jaroe dara barô meuteumeung kalon. Mantong jaroe putéh halôh, silver barang. Nyang aneh bai eu jaroe dara barô, la ilaha illallah, pisang salé lôk nibong. Ka keu meuramah deh. Ubé-bé raya aneuk jaroe, la ilaha illallah. Ubé-bé aneuk akike aneuk jaroe jih. Tinggai linto. Enteuk malam sab ka seupôt uroe beudôh linto karab mugreb u masjid jak. Trok u masjid ya azan lé linto. Hayya 'alas shalah. Geutanyong teungku imum, "Soe azan uroe nyoe seupôt nyoe?" "Linto, linto. Linto aneuk si Baka." Beureh lagée. Peue beureh, iblang beuladeh iwoe. Ya Allah. Ya, nyan bak geuh nyan ju dang imum, beureh. Aku dang imum. Lheueh seumayang mugreb, duek peugah haba, pak geuchik na inan, duek teungku imum, sampai isya. Abéh isya, idang lé imum jih sab, abéh isya, ineuk woe laju, ureuëng i rumoh teungoh buka kado. Linto jameun kok malée, kok malée, iduek lam masjid. Puta bom sabah, rab putôh bom sabah na iwoe. Ka poh 10.30 beudôh linto, ipeukreueh até bah kuak woe. Rupanya ureuëng ka abéh woe mandum barô thok-thok pintoe. Dara barô lam kama. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Buka pintoe dara barô, sab, dara barô mantong ija patik panyang. Meunan tamong linto khum itôb, siap ikunci pintoe, barulah ibuka ija patik, sab, barô ikalon lé linto. La ilaha illallah, ka lagée hindon. Ih, dara barô pih teukeujot, "Ih, Bang Musa! Ya Allah, jodoh tanyoe dua teuh! Ih, Bang Musa, eh, alah, indon kah ka jeuet inong kèe? Ih, pajan meurumpok tanyoe terakhir pajan, Don? Peue pajan kawoe meuninggai nèk cah teuh?" Watèe lôn angkot ie gobnyan nyang kupuwoe rak blang nyan. Meurumpok droeneuh keuneuk deungon neupuwoe tapéh. Oh, nyoe, ih, kèe meulimong hana teujalok ku. Kah, ikah pat ka beuet. Idroeneuh pat, ilôn blang bladeh, ilôn bladeh blang. Ureuëng syik bi sampai akhé bahagia, hana cre-cre, sampai anak cucu, anaknya punya, cucunya ada. 32 droe cucu, malah na aneuk cucu geulak, hana sampai meuninggai tidur di pangkuan suami, ia babah roh geucok i lakoe geusampôh, ia babah ngon jaroe. Tapeumeu'ah dosa lôn. Beutôi lé peurumoh, neupeumeu'ah dosa lôn. Ridha Allah fi ridhal walidain. Ridha Allah ternyata al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Bak tapak aki ma syurga. Ternyata ridha lakoe luar biasa. Meninggalnya seorang suami tergantung pada ridha, meninggalnya seorang istri tergantung pada ridha suami. Geukheun lé lakoe gata beuasoe syeuruga. Gét. Nyoe keuneuk peumeu'ah aku kadang terakhir. Ka meuratéb keudeh, la ilaha illallah. Ka kheun don eu tiga. Ya, Bang Musa, neupeumeu'ah lôn. Ka jameun kupeumeu'ah, ka hana dosa ngon lôn don. La ilaha illallah. Game over. Neu-eu jameun. Padahai hana kalon muka, tapi sampai akhé bahagi. Itanyoe uroe nyoe lheueh kalon muka. Itipeungeut nyoe, rupanya muka tari até meuiblih. Akhlak hana gét. Peulom ta-eu bak media. Media itu semua menipu. Le that ipeungeut bak media, ta-eu bak TikTok. Ta-eu putéh glé lagée ambulan. Rupanya hasil efek, ditipu lé efek. Watée ta-eu bak TikTok putéh lagée ambulan, watée meurumpok langsong ka itam lagée katron Thailand. Ka, coba lihat, Allah pertama geukalon manusia bak ha, ada rukun qalbi. Yang kedua, ada rukun qauli. Apa itu qauli? Perkataan. Ya, maka watée seumayang beuna baca angku. Fatihah baca, beubaca ngon babah, beuteubiet su, nyan baru baca. Meunyo hana teubiet su, até kheun angku. Tapi le that ureueng makna, Allahu Akbar. Babah mek, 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 su tai teubiet. Ih, rukuk agak, rukuk agak nyan. Utai ya kai agak nyan. Beuteubiet su, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahman. Beudeuh geudeungoe ngon punyueng. Ya, dinamakan rukun qauli. Meusi rukun kalbi, niet ka beutôi, bacaan salah, geutueng lé Allah. Rukun qauli salah. Meutuléh, "Ihdinas siratal mustaqim." Tunjukilah, ya Allah, jalan yang lurus. Siratal mustaqim ngon sad. Itanyoe tabaca ngon sin. Ihdinas siratal mustaqim. Siratan cit neukalon lam kamus keupiting makna. Teutabô makna ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami, ya Allah, keupiting yang lurus. Geutueng lé Tuhan. Geutueng seumayang. Rabbighfirli warhamni wajburni. Rabbighfirli, neupeuamphon lôn ya Allah. Warhamni, neusayang keu lôn. Wajburni, neutôb keusalahan lôn. Wajburni. Itanyoe salah. Rabbighfirli warhamni waduburni. Tabaca. Wadubur takheun. Peue ta dubur? Ci eu lam kitab. Kubul dan dubur. Kubul rak keue, dubur rak likot. Ibu tahu dubur? Leubo basa Aceh. Nyan takheun bak Tuhan, "Rabbighfirli," neupeuamphon lôn ya Allah, "warhamni," neusayang keu lôn, "waduburni," neubi leubo keu lôn saboh teuk. Lam seumayang adoe lakée-lakée leubo. Maka teugat ni, teugat até beugét babah. Artinya kalbi beutôi, qauli juga harus beutôi. Até beugét, babah beugét. Na ureueng geukheun, "Jih Teungku, babah nyang hana gét. Até kok gét?" Hana gét bak Tuhan. I Tuhan teugat até beugét babah. Uroe nyoe, nyoe ureueng le, babah gét, até hana gét. Nyoe bak babah, insya Allah. Nyoe akan beugét. Barakallah, tabarakallah, insya Allah, barakallah. Até, innalillah. Nyang keujeuet meunyoe gét até beugét babah, até gét babah beugét até. Yang ketiga dalam solat itu, ha, inilah pandangan Allah. Ada rukun fi'li, peue ta fi'li, buet. Watée tasujud, ada rukun sujud. Ya, ada anggota sujud. Anggota sujud tujoh, dua jaroe, dua teuôt, dua gaki, nam tamah do, saboh tujoh. Nyan beupah anggota tujoh. Meunyoe hana pah anggota tujoh, ipreh lé nuraka, nuraka tujoh. Jadi ada até geukalon lé Allah beugét, babah beugét, buet beugét. Kalau tiga-tiganya sinkron, balhée gét, nyan baru geuakui lé Allah sebagai hamba. Inilah hikmah Allah memberikan kita solat. Jadi Nabi geutanyoe geujak cok solat supaya meunyoe solat geutanyoe beutôi diiringi dengan ada ilmu agama, beutôi seumayang, baru geutanyoe tawoe bak Allah, baru Allah mengakui kita sebagai hamba. Mudah-mudahan tanyoe mandum malam nyoe watée tawoe singoh bak Allah beugeuakui lé Allah sebagai hamba. Hadirin yang berbahagia, tanpa terasa mi ci neukalon bak jeuem paih poh 12 waktu Indonesia bahagian Paya Bujok. Sebagai penutup, sama-sama tanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beujaroe, neubeuet jaroe tameudoa.